Tom qab lub sij hawm uas Lis Pov nws tau swb lub nroog Tiaj Xyoob Dag rau txiv huab tais Lis Tsab Pov thiab txiv huab tais Vam Kaub Tsab nkawd lawm, ces Lis Pov thiaj li tau khiav coj nws pab niam tub thiab nws ob peb tug thawj hauv rog tseem ceeb los mus rau hauv lub nroog Toob Seem, los mus cuag txiv huab tais Tsav Txuj. Thaum no Tsav Txuj nws thiaj li sau kiag ib tsab ntawv kom kaus kaim zees. Thaum Tsav Txuj nws sau tau tsab ntawv, ces Tsav Txuj thiaj li muab kiag tsab ntawv rau nws ib tug tub rog, kom nws cia li xa tsab ntawv ntawd tuaj mus kom txog rau txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nyob rau pem lub nroog Vaj Hmoob. Thaum no Tsav Txuj thiaj li nug txhua yam ntawm Lis Pov hais tias, teeb meem yog mus los li cas tiag, cas Lis Pov ho swb rog thiab swb lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Thaum no Lis Pov thiaj li qhia tas txhua tsav txhua yam rau Tsav Txuj hais tias, thaum xub ces txiv huab tais Lis Tsab Pov nws xa 5000 tus tub rog tuaj ntaus xwb. Lis Pov nws tau ntaus yeej thiab ntiab Lis Tsab Pov cov tub rog khiav rov qab tag. Ces nyob rau hmo ntawd Lis Pov thiaj li ua ib pluag noj yug cov tub rog ua kev zoo siab, lawv haus dej haus cawv qaug tag, ces thiaj li muaj qhov teeb meem no. Thaum no Tsav Txuj thiaj li ntsia kiag rau Lis Pov ob tug tub rog, ob tug thawj hauv rog tseem ceeb. Tsav Txuj thiaj li hais tias, vim li cas neb thiaj li cia rau neb tus txiv huab tais haus dej haus cawv qaug tag npaum no? Nkawd ces ua plaub muag daus lawv xwb tsis pom qab yuav hais li cas, vim thaum lub sij hawm ntawd txawm nkawd tsis haus los Lis Pov yeej yuam tuag nthi hais tias kom cia li haus xwb, yog tsis haus mas yog saib tsis taus txiv huab tais Lis Pov lawm. Tiam sis nkawd kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav hais tej no ntawm txiv huab tais Lis Pov thiab Tsav Txuj nkawd xwb ntiag. Tiam sis Tsav Txuj nws yeej ntaus nqi tau lawm, vim rau qhov hais tias Lis Pov yog Tsav Txuj ib tug kwv uas sib swm thiab sib nkag siab sib to taub zoo tshaj plaws. Ces thaum no Tsav Txuj thiaj li ntsia ntsia rau Lis Pov. Tsav Txuj thiaj li hais rau Lis Pov hais tias, kwv peb, txawm yog tij laug hlob ntshai tsam koj ua li no, nws thiaj li hais nrees rau koj tas li hais tias kom tsis txhob haus dej haus cawv, tsis txhob ncaws thiab ntaus tej tub qhe, thiaj yuav tsum rub lub siab kom ntev tshaj plaws. Vim li cas koj thiaj li tsis khaws tij laug hlob tej lus no? Thaum no ces Lis Pov tau tib qho quaj quaj cia lawm xwb ua tsis tau li cas li. Lis Pov thiaj li hais tias, yog li tij laug ob, zaum no peb yuav ua li cas mus ntxiv? Yuav rov qab mus txeeb lub nroog rov qab los? Tsav Txuj thiaj li hais tias, qhov ntawm ko mas tsis txhob rawm maj tham li. Tam sim no kuv twb xa tsab xov mus rau tij laug Vwj Xeeb Pov lawm, tos seb nws pom zoo li cas tso. Tiam sis qhov tseem ceeb tshaj, ua ntej thaum tij laug Vwj Xeeb Pov yuav tuaj txog ntawm no, kuv xav mas txiv huab tais Lis Tsab Pov thiab Vam Kaub nkawd yuav tsum tso tub rog tuaj ntaus kuv lub nroog ntawm no xwb. Lis Pov thiaj li hais tias, tij laug ob, Lis Pov thiab Vam Kaub nkawd nyuam qhuav ntaus yeej lub nroog Tiaj Xyoob Dag, nkawd cov tub rog tseem sab kawg nkaus, yam tsawg kawg yuav tsum so thiab npaj dej npaj mov. Xya hnub tom ntej no ntxiv mas mam li sawv kev mus lwm lub nroog tau. Tsav Txuj thiaj li hais tias, kuv paub txiv huab tais Lis Tsab Pov zoo, nws tus cwj pwm ces yeej tsis txawv nws txiv uas yog txiv huab tais Lis Tooj Kuam li ntag. Nws nyiam ntaus tsov ntaus rog lub sij hawm sai sai thiab ntaus sib txuas zaws, kom tog yeeb ncuab npaj tsis yeej tag nrho. Lub sij hawm yeeb ncuab xav hais tias nws so lawm, lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm uas nws twb tab tom yuav npaj tuaj tua dua tshiab lawm ntag. Lis Pov thiaj li hais tias, yog tij laug ob, tiam sis txawm li cas los txiv huab tais Lis Tsab Pov nws coj nws cov tub rog tuaj tsoo kuv lub nroog tau ob zaug no mam li yeej. Kuv xav mas nws yuav tsis tuaj zaum peb ntxiv. Tsav Txuj thiaj li hais tias, qhov nws tuaj ntaus ob zaug mas yeej, qhov ntawd tsis yog hais tias zaum ib nws swb, tiam sis zaum ib ntawd yeej yog nws lub tswv yim uas npaj tseg kom swb lawm. Tag nrho ob zaug ntawd xam hais tias yog ib zaug xwb, thiab nws cov tub rog uas yuav coj tuaj tom ntej no ntxiv, kuv xav mas yuav tsis yog cov tub rog qub uas nws coj tuaj tsoo koj lub nroog lawm. Lis Pov thiaj li hais tias, yog vim li cas koj thiaj li xav li ntawd ko? Tsav Txuj thiaj li hais tias, koj sim xav seb txiv huab tais Lis Tsab Pov nws koom tes nrog txiv huab tais Vam Kaub Tsab, nkawd ob leeg tub rog yuav coob npaum li cas? Cov tub rog uas coj tuaj tsoo koj lub nroog heev kawg, tsuas muaj 10,000 leej tub rog xwb. Seem ntawd ntshe tseem tshuav yuav ntau tshaj. Koj sim xav seb yog hais tias txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiab txiv huab tais Lis Tsab Pov nkawd cov tub rog coob npaum li ntawd, yog nkawd tseem txeeb tau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub txhab nplej txhab mov uas yog lub nroog Tiaj Xyoob Dag lawm thiab, nkawd cov tub rog yuav muaj zog npaum li cas? Thaum no lauj, Lis Pov thiaj li poob siab nthav. Thaum no Lis Pov mam li paub hais tias nws lub nroog ces twb yeej xub swb rau txiv huab tais Lis Tsab Pov nkawd puag thaum uas nkawd tawm nkawd lub tswv yim tseg lawm, thaum uas nkawd twb tsis tau tso tub rog tuaj ntaus lawm. Lis Pov thiaj li hais tias, yog li tij laug ob, wb yuav ua li cas? Thaum no Tsav Txuj thiaj li tig hlo mus ntsia rau nws tus tub txawg uas zaum nyob rau tim sab laug. Tsav Txuj tus tub txawg ntawd lub npe hu ua Teeb no, yog Vwj Xeeb Pov ib tug qub tub txawg uas Vwj Xeeb Pov muab tso tseg rau Tsav Txuj, nrog Tsav Txuj pab saib xyuas lub teb chaws. Ces Tsav Txuj thiaj li nug rau Teeb hais tias, Teeb, yeeb ncuab yuav npaj sawv kev tuaj lawm, yog li koj sim qhia seb peb tsim nyog yuav ua li cas. Teeb thiaj li hais rau Tsav Txuj hais tias, Txiv huab tais, koj ntaus nqi tej teeb meem no tau dhau dwb daws thiab muaj chaw txawb chaw rau kawg nkaus, ua rau kuv xav tawm lub tswv yim tau yooj yim kawg nkaus. Yog li txiv huab tais, tam sim no hauv lub vaj loog tshuav tub rog tag nrho 20 txhiab leej. 10 txhiab leej yog cov qub tub rog uas yeej swm kev sib ntaus sib tua zoo heev lawm, ho 10 txhiab leej yog cov tub rog tshiab, thiab nyob li ntawm 10 txhiab leej ntawd muaj 5 txhiab leej yog cov tub rog uas twb tau txais kev kawm tub ntsuj tes taw los tau peb lub hlis lawm, tiam sis tsis tau nqis hauv tshav rog dua. Ho 5 txhiab leej tub rog yog cov tub rog uas nyuam qhuav los tuav ntaj tuav riam tshiab tshiab no xwb, tiam sis lub caij nyoog sij hawm ti ti zoo li no yuav tsum tau siv. Ces yog li cia ua li ntawm no, xa 5 txhiab leej tub rog uas yog cov tub rog tshiab tsis tau tuav ntaj tuav riam los dua li. Xa cov tub rog 5 txhiab leej no mus teeb ib lub yeej rog uas yog lub yeej rog cuav nyob rov rau sab hnub tuaj, deb ntawm lub vaj loog no li 500 daj npab lossis yog ntxeev lub roob tid rau sab nraud, uas yog lub loob liaj nyob rau sab nraud. Lub yeej rog no yuav yog ib lub yeej rog cuav uas xam hais tias yog lub yeej rog pov thaiv thiab ntim lub nroog ntawm no. Ho xa 10 txhiab leej tub rog uas yog cov tub rog qub uas ib txwm nqis hauv tshav rog mus nyob mus nkaum rau ob sab roob kom thoob kom tag. 5 txhiab leej mus nkaum rau ib sab roob, ho 5 txhiab leej mus nkaum nyob rau ib sab roob, ces mam li mus teeb lub yeej rog cuav nyob rau hauv plawv xwb. Ho 5 txhiab leej tub rog uas kawm los tau peb hlis no cia nyob rau hauv lub vaj loog no. Yog hais tias txog thaum uas 15 txhiab leej tub rog uas xa mus zov nyob rau puag pem ncauj ke pem kov tsis yeej es cov tub rog yeeb ncuab dim los, los yog lawv tsoo tau nkag los, ces sawv daws nyob hauv lub vaj loog tua xwb. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Teeb, koj lub tswv yim no zoo kawg nkaus li. Ces Tsav Txuj thiaj li muab kiag plaub txoj hauj lwm ntawd faib tsuag tsuag rau nws cov thawj tub rog, kom sawv daws cia li coj tub rog mus ua raws li tus tub txawg Teeb tau hais los ntawd. Ces hnub ntawd lawv thiaj li mus ua ib hnub, lawv thiaj li mus teeb tau kiag lub yeej rog nyob rau puag nraum ib lub roob rov rau sab nraud. Thaum no lauj, nyob li ntawm tus tub Xa Xov uas tuaj ntawm lub nroog Too Seem yuav mus rau lub nroog Vaj Hmoob, thaum nws tuaj txog tog kev, nws phov nees ntws, lub suab nees nrov tib tauj tib tauj tuaj mus. Ua ciav thaum nws tuaj txog rau ntawm ib koog zoov uas muaj ob txoj kab tsheb nees, txoj kev dav fo, tus txiv nees khiav tuaj mus, tej nplooj xyoob nplooj ntoos laim txias tom ob sab kev. Ua ciav tos nco nrov fwj ruj rhuaj tuaj mus, tus tub rog Xa Xov ntawd tus nees cia li nphau nrig ntso, khwb rwg nris ko taw rov quav nris. Tus tub rog nees ces ya nrov pij poog rau tom ntej, ho tus nees ces rov quav nris ua nws ko taw ntab tag nrov poog rau pem hauv ntej, vim yog muaj ib tug xub hneev tuaj mus ntsia ntsos rau ntawm tus txiv nees hauv siab. Tus txiv nees ces pw quaj heev lawm xwb. Thaum no tus tub rog Xa Xov thiaj li thau hlo ntaj tam sim, tiam sis ib tug xub hneev twb nrov fwj tuaj mus ntsia kiag rau ntawm nws ib phab tas, nws twb thaiv tsis yeej tag nrho. Tam sim ntawd nws khiav kiag ob sab tom ntej, cov xub hneev ya nrov fij fwj tuaj mus ntsia nrov pij pauj rau ntawm nws qhov chaw. Nws mus zaum ib zog rau tom ib lub hauv paus ntoo txog siav qhi, saib no ntshav ces ris suav lawm xwb. Nws maj mam nyas ncav tuaj xauj no ua ciav tos nco ib tug xub hneev twb nrov fwj tuaj mus ntsia nkaus ntawm nws hauv pliaj, ua rau nws vau nrov toog plhws pliaj ntu, tuag xyab hlua tam sim. Cov tub rog zov kev thiaj li nqis zom zaws pem qaum kev los mus, ces thiaj li los tshawb tsuag tsuag tau kiag tsab ntawv ntawd. Qhov tseeb tiag ces txiv huab tais Lis Tsab Pov nws twb xub tso tub rog tuaj mus txiav txhua txhua txoj ncauj ke xa xov ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nrog rau Maum Nyaj Lwj thiab Tsav Txuj lawv du lug lawm. Ua ntej thaum uas nws yuav tuaj mus ntaus lub nroog Tiaj Xyoob Dag ntawd, txhawm rau qhov yuav cais tuag nthi kom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab Tsav Txuj lawv xa xov mus los tsis tau sib cuag. Ces thaum lawv plaub tsib leeg tub rog ntawd los tshawb kiag tau tsab ntawv, thiaj li muab nthuav kiag tsuag tsuag saib tag nrho. Ces ib tug thiaj li nug kiag hais tias, Yawg hlob, peb yuav ua li cas ntxiv? Tus coj ntawm lawv pab tub rog zov kev no thiaj li hais tias, Txiv huab tais hais tias txawm muaj xov dab tsi los kom nqa mus kom txog rau txiv huab tais. Yog li neb ib tug cia li phov nees ntws thiab xa tsab ntawv no mus kom txog rau txiv huab tais Lis Tsab Pov, tsis txhob pub kom poob rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tes. Thaum no lauj, nyob rau puag nram lub nroog Tooj Seem, thaum no tab tom tsaus ntuj noj hmo tag, cov tub rog uas tuaj teeb lub yeej rog nyob rau hauv lub loob liaj uas ntxeev kiag rau ntawm lub vaj loog ntawm lub nroog Tooj Seem no rau ib lub roob rau sab nraud uas yuav rov rau nraum lub nroog Tiaj Xyoob Dag. Thaum no ua ciav tos nco xwb, hnov cov suab tub rog tos yeeb ncuab qw ntshoo nrooj puag tim dawm los mus. Ces cov tub rog uas nyob rau hauv lub loob liaj sawv daws thiaj li mus nqa hneev zom zaws thiab nqa kiag cov txiag hlau coj tuaj thaiv tag nrho rau sab laj kab sab tom no, vim rau qhov hais tias lub yeej rog uas lawv nyuam qhuav tuaj teeb tshiab no, cov laj kab tseem yog cov laj kab qis qis me me xwb, nws tsis yog ib tug ntsa yeej zoo yam li hauv lub vaj loog. Ces lawv thiaj li yuav tsum tau muab cov txiag hlau ntawd coj los thaiv, cov tsis muaj hneev ces muab hmuv coj los cug tos. Thaum no ces raws li lub tswv yim uas txiv huab tais Tsav Txuj tus tub txawg teeb ntawd nws hais tseg, mas yog tos kom txiv huab tais Lis Tsab Pov cov tub rog nkag los rau hauv lub loob liaj, hauv lub yeej rog cuav no, kom tag nrho ib nrab tso, cov uas nyob nkaum nyob rau ob sab roob ntawd mam li nqis los tua. Thaum no ces tsaus ntuj tsaus teb nti lauj, tos ntuj kev ces tsaus ntuj nti xwb, tsuas yog hauv plawv kev thiab lawv tuaj mus ntawd lawv thiaj li tawm tsau liab vog. Tos nco ua ciav txiv huab tais Lis Tsab Pov cov tub rog uas tseem phov nees ntws thiab tso sa ntws tuaj mus nkag rau hauv lub yeej rog cuav ntawd, pom cov hmuv tshwm zom zaws tom ntug kev tuaj mus, kuam ua nws cov nees ces ntog pawg pes lug, cov neeg ces plab hnyuv tshau lug. Mas nyob li zaum no txiv huab tais Lis Tsab Pov nws tsis tuaj, tiam sis nws tso rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab tuaj. Ces thaum lawv nkag kiag los rau hauv lub yeej rog no lawm, txiv huab tais Tsav Txuj cov tub rog puav kiag ob sab tuaj mus thiab nyob rau hauv plawv los tseem muaj cov tub rog tshiab 5000 leej nyob hauv no tos thiab. Vam Kaub Tsab tus thawj hau rog uas nyob ntawm nws ib sab thiaj li hais tias, Txiv huab tais, zaum no peb yuam kev raug lawv rooj ntxiab lawm, cia li thim rov qab. Tiam sis thaum no Vam Kaub Tsab saib rau pem hauv ntej, cov tub rog uas cug nyob rau sab pem tos ces twb tsis txawj siv ntaj li, raug nws cov tub rog muab tua ntag tus ntag tus xwb. Txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiaj li hais tias, Tsis txhob thim rov qab, nram qub qab lawv twb cuab ntxiab tos zoo yam li tus tom xib lawm. Thim rov qab, ces cuag nkaus li zaum no peb txhob txwm coj tub rog tuaj tuag xwb, li cas los peb twb nkag los rau hauv no lawm, kav tsij tua kom kawg txoj sia ntag. Hais tag nrho li ntawd ces nws txawm nthe nqho kom sawv daws cia li tua tam sim. Lub suab riam suab ntaj sib thav nrog rau cov suab quaj suab ntsaj quaj qw hauv lub yeej rog ntawm lub loob liaj no nrov ntxhe lawm tuaj mus txog ntua rau puag nraum txiv huab tais Tsav Txuj lub vaj loog uas nyob deb ntawm lub loob liaj no li 500 daj kev. Thaum no Lis Pov thiab Tsav Txuj uas nyob rau puag saum tus ntsa yeej siab siab ntsia tuaj mus, tsuas yog pom tus duab ntsa puag sab nraum lub loob liaj ntawd ntsa tuaj mus rau cov huab, pom liab pliv puag saum ib nta ntuj xwb. Lis Pov thiaj li hais tias, Tij laug Tsav Txuj, tam sim no yeeb ncuab tuaj txog nraum lub loob liaj nraud lawm, cia rau kuv coj 5000 leej tub rog ntawm no peb mus tawm tsam. Tsav Txuj thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Lis Pov thiab Tsav Txuj thiaj li maj mam hais rau Lis Pov hais tias, Kwv, peb tsis txhob ua siab kub, kuv tus tub txawg twb hais li ntawd lawm, cia rau peb nyob ntawm no zov. Thaum no Lis Pov thiaj li hais tias, Tij laug ob, yog li koj cia rau kuv coj plaub tsib leej tub rog nrog kuv mus lawm puag nraum loob liaj mus pab lawv tiv thaiv kom tsis txhob tsoo los tau. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Yog koj tawm mus, thaum yeeb ncuab lawv pom hais tias yog koj, lawv haj yam yuav peem thiab ntes kom tau koj. Yog hais tias tau yeeb ncuab ntes tau wb ob tug no ib tug twg lawm, ces tij laug Vwj Xeeb Pov nws yeej nyuaj siab npaum nkaus li nws ib txhais tes los txhais taw twg raug xauv tseg lawm thiab. Yog li kuv xav koj tsis txhob mus zoo dua. Lis Pov thiaj li hais tias, Tij laug ob, koj ntshai tsam zoo yam li zaum tas los no los? Zaum tas los no twb yog kuv qaug cawv lawm xwb. Vim tog yeeb ncuab no siv tej lub tswv yim liam qias, ua tej yam tsis ncaj ncees, kuv thiaj li swb rog thiab plam lub nroog lawm xwb. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Kwv peb, lub caij nyoog kub ntxhov zoo li no, leej twg txawj ntse ces nyob tau xwb, tsis muaj lo hais tias siv tswv yim liam qias li. Tiam sis Lis Pov li cas los nws yuav mus kom tau xwb, vim rau qhov nws tseem muaj kev chim siab kawg nkaus. Ces Tsav Txuj nws thiaj tig mus ntsia ntsia rau nws tus tub txawg, nws tus tub txawg los kuj tsis hais dab tsi. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Yog li ko ces kuv yuav tso rau koj coj tsib tug thawj tub rog nrog koj mus tua, tiam sis koj yuav tsum nco qab ntsoov kuv lo lus no. Yog hais tias lawv tsoo los dhau lawm, koj cia li thim rov qab los kom txog rau hauv lub vaj loog, mam li nyob hauv no tiv thaiv xwb. Tam sim ntawd cia Lis Pov thiaj li hawm zog thiab hais tias ua li ntawd. Tsav Txuj thiaj li nthe nqho hais tias kom qhib rooj vag. Lis Pov nrog rau tsib tug thawj tub rog, lawv thiaj li phov nees ntws thiab taws tsau liab pliv tuaj mus lawm. Thaum Lis Pov tuaj txog kiag tim toj no ntsia tuaj mus rau puag hauv lub loob liaj, pom cov tub rog ces liab vog. Cov tsev nqeeb uas lawv tuaj so hauv lub yeej rog no ces ib sij kub hnyiab ib lub cig lam lug xwb. Lis Pov saib zoj ua ciav cov tsau liab vog ntawd nam zog nam zog los rau sab tom no, yuav rov qab los rau sab tom Lis Pov lawm. Lis Pov thiaj li paub kiag hais tias nws cov tub rog yog cov uas tab tom txim tuaj mus txiav rau kem nruab nrab ntawm tog yeeb ncuab ntawd ntag. Lis Pov thiaj li tshuab kiag lub raj qub twm nrov nkoov zis tim no tuaj mus. Ces thaum no Lis Pov thiab Tsav Txuj nkawd cov tub rog thiaj li cuab kiag pob ntseg mloog. Lis Pov thiaj li nthe kiag tib suab nrov nrov tim no tuaj mus, hais tias kom cia li thim tub rog los thaiv pem hauv ntej no, tsis txhob txov thiab txiav rau yav nruab nrab ntawd lawm, vim tam sim no tog yeeb ncuab twb tsoo lub yeej rog hauv nruab nrab ntawd yuav tawg lawm. Yog lawv tsoo tawg thaum twg, ces lawv nam tuaj mus rau hauv lub nroog loj tuaj tsoo lub vaj loog lawm xwb. Thaum no lub lawv thiaj li puav los rau pem hauv ntej no, thiab Lis Pov nws tsib tug thawj tub rog nrog rau nws thiaj li phov nees ntws tim no tuaj mus. Lis Pov thiaj li qw nrov nrov thiab taw kiag nws rab ntaj ntev ntev tuaj mus rau hauv txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiab nws ob tug thawj hauv rog. Txiv huab tais Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog thiaj li hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, tus tid ces txawm yog Lis Pov ntag. Ces ib tug thawj hauv rog nyob tom ib sab thiaj li luag luag thiab hais tias, Nyuag Lis Pov no zaum tas los nws twb khiav tsis qig, zaum no tso uas nws tseem tuaj qw suab nqhuab npho thiab ua heev hlo zoo li ntawd, cia rau kuv mam li mus txiav kom tau nws lub caj dab. Ces thaum no txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiaj li hais tias, Tsis txhob plom muaj, hnov hais tias Lis Pov yog ib tug neeg muaj zoo txuj kawg nkaus, qhov tsis zoo tsuas yog hais tias nws quav dej quav cawv dhau lawm xwb. Thaum txiv huab tais Lis Tooj Kuam tsis tau tuag, nws tau Tsav Txuj los ua nws ib tug thawj hauv rog tau peb lub hlis. Tsav Txuj nws ib leeg tuaj yeem tawm tsam yeej kuv txiv ob tug thawj hauv rog tseem ceeb uas sawv daws ib txwm rhiab ntshai. Tiam sis Tsav Txuj tseem hais rau txiv huab tais Lis Tooj Kuam hais tias nws muaj ib tug kwv hu ua Lis Pov no, tseem muaj txuj siab tshaj li Tsav Txuj lawm thiab. Yog li no neb ob tug ntawm ko tsis hais leej twg, yuav tsum ceev faj kom zoo. Yog hais tias leej twg txiav tau Tsav Txuj lub caj dab lub taub hau los rau kuv, kuv yuav muab paj ntsha rau nws yog 10 meem kub. Ces Vam Kaub Tsab ib tug thawj hauv rog thiaj li hais tias, Nyuag Lis Pov no tsuas yog tshaj li ntawm lub qhov ncauj xwb. Txiv huab tais, tsis tas yuav txog 10 meem kub, nyuag Lis Pov no lub nqi taub hau siab kawg tsuas yog 5 meem xwb, cia rau kuv mam li mus txiav los rau koj. Tam sim ntawd txiv huab tais Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog ntawm nws sab laug thiaj li phov nees ntws, nplawm hlua nees nrov npiaj, tsaj txiv nees nrov tsaj tsaj mus tam sim. Tsav Txuj saib zoj, Vam Kaub Tsab ib tug thawj hauv rog phov nees ntws tuaj lawm ntag. Tsav Txuj tuav rawv ib tug tsau ntawm nws txhais tes sab laug, ho sab xis tuav rawv nws rab ntaj ko ntev uas loj loj thiab hnyav hnyav tas zog. Ho Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog los ib yam nkaus, sab laug tuav rawv ib tug tsau, sab xis tuav rawv ib tug hmuv ntev ntev tas zog thiab, phov nees ntws tuaj mus. Thaum no Tsav Txuj nkawd ob leeg ya ntxiag tuaj mus sib thav ntaj nrov nrib nreeb tam sim. Tsav Txuj tib ntaj tuaj mus, Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog muab nws rab ko coj los cug loo, nrov nreeb tam sim tawm txim liab vog. Tsav Txuj thiaj li lwg kiag nram no tuaj mus, ua rau Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog plhws pliaj ntus. Tsav Txuj rab nplees plaws dhau plaws, nws thiaj li nplawm kiag nws rab tuaj mus, tiam sis Tsav Txuj muab tog ko coj los dig, ua nws rab hmuv lub hau hmuv ntawd dhia rhees, fiav si rau ib sab. Tsav Txuj thiaj li txiav kiag nram nraub qaum no tuaj mus tib teg ntawm nws xwb qwb dhau plaws pem hauv ntej, taub hau tu nrho, poob nthav saum tus txiv nees los mus nrov poog rau hauv av, tus txiv nees ces nres zog pem ntej xwb. Nkawd sib thav twb tsis tau muaj peb ntag, Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog sab laug ntawd taub hau twb tu nrho lawm. Tam sim ntawd Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog ntawm sab xis ntawd thiaj li phov nees ntws tuaj thiab ntag. Nws phov nees ntws tod tuaj mus tsis tau txog, nws twb cuam kiag nws tus tw taw tuaj mus. Lis Pov thiaj li muab kiag nws rab ntaj ntev ntev ntawd los mus tib nplawg ua nws tus tw taw ya liab vog tawm txim liab vog. Thooj txhij tam sim ntawd pom tshwm dawb lias tod tuaj mus yog lub hau hmuv. Lis Pov thiaj li plhws pliaj ntus pw lias rau nram tus nees pob tw, thiab muab nws rab ntaj coj los mus cug tus hau hmuv ntawd, kuam nrov keg los mus ua nws tawm txim liab vog. Lis Pov muab nws rab ntaj nyom kiag ua nws lub hauv hmuv ntawd npleem plaws rau ib sab. Ob tug neeg dhau plaws rau ob sab, rov qab lem fias rov qab los, rov qab phov nees ntws tso sa ntws rov qab los mus. Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog txiav kiag nws, nplawm kiag nws rab hmuv saud tuaj mus lub hauv hmuv ua ib rab nyuam riam ntse ntse. Lis Pov muab nws rab hmuv cug kiag, muab nyom kiag npleem plaws rau ib sab, nws muab nws rab nias kiag saum toj, ua rau Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog rab hmuv ntawd lub hauv hmuv mus twb nkaus rau hauv av kom av nrov keg los mus. Thaum no Lis Pov thiaj li muab kiag nws lub hau ntaj ntxeev kiag, rov qab tig kiag tus hniav tuaj mus rau saum no. Nws thiaj li tib laig nws rab ntaj hauv no tuaj mus ua nws Vam Kaub Tsab tus thawj hauv rog ces hauv siab phua rhe, poob nthav saum tus txiv nees nraub qaum los mus, nrov poog rau hauv av tuag xyab hluas. Tus txiv nees nres zog tom ntej xwb thiab ntag. Lis Pov tig hlo los mus xam rau txiv huab tais Vam Kaub, ua ciav twb pom nws nraub qaum ploj loo rau puag tom ub lawm xwb, cov tub rog ces twb los ntis zom zaws. Lis Pov thiaj li muab kiag nws rab ntaj dig kiag tau ib rab hmuv hauv av ntawd pov rhees. Lis Pov thiaj li txais nkaus tau, nws thiaj li tib cuam kiag rab hmuv ntawd tuaj mus, lub hau hmuv ya dawb lias tuaj mus, tib teb peb tug tub rog nees tshab plaws du lug tuaj mus rhais nrheev rau pem ob tug uas lawv qab kiag ntawm txiv huab tais Vam Kaub qub qab xwb. Nkawd ces poob nthav ua ib tsham rau hauv av nrov poog. Txiv huab tais Vam Kaub tig hlo rov qab los ntsia, Lis Pov thiaj li phov nees ntws caum, tiam sis Vam Kaub nws khiav tso sa ntws. Ces thaum Vam Kaub thim rog rov qab lawm, Vam Kaub cov tub rog ces zoo yam li poob plig tas, cia li raug Lis Pov muab puav tau muaj ib txhiab tawm leej tub rog, ho Vam Kaub ces phoj phoj tau nws txoj sia dim mus lawm xwb. Lawv sib ntaus sib tua tau ib hmo kaj ntug plaws, Lis Pov thiaj li coj tau cov tub rog rov qab los, thiab Lis Pov tseem coj tau 15 txhiab leej tub rog li qub. Txawm hais tias lawv cov tub rog yuav tuag mus me ntsis me ntsis lawm los lawv kuj txeeb tau ib co tub rog rov qab los nyob qhov qub lawm thiab. Ho txiv huab tais Vam Kaub Tsab thaum nws swb rog rov qab mus, ua rau txiv huab tais Lis Tsab Pov nws chim siab kawg nkaus vim yog tsis tau raws li lub hom phiaj. Txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiaj li hais tias, vim yog peb nyuam qhuav txeeb tau lub nroog Tiaj Xyoob Dag, thiaj li ua rau sawv daws tso siab plhuav thiab mus tua rog yam tsis nco qab npaj tswv yim dab tsi kom ruaj khov, thiaj li ua rau zaum no peb swb rog rov qab los. Txiv huab tais Lis Tsab Pov thiaj li hais tias, txawm hais tias tsis npaj lub tswv yim los koj yog ib tug coj ntawm cov tub rog sawv daws. Thaum mus pom lub yeej rog, koj yuav tsum paub hais tias lub yeej rog ntawd yog ib lub yeej rog cuav los cuab ntxiab xwb los yog ib lub yeej rog tiv thaiv lub nroog tiag, tsis yog ncaj qhov twg ces yuav tsoo qhov ntawd mus li. Thaum no ces txiv huab tais Xais Kaub nws thiaj li muaj tso hnyav siab, nws lam mus zaum ntawm lub rooj tiam sis tib tug npau npau xwb. Tam sim no nkawd pib muaj kev tsis sib haum xeeb, zoo yam li ob tug txiv tsov yuav nyob tsis tau ib lub qhov tsua lawm. Tiam sis qhov Xais Kaub tsis paub, ces yog qhov uas zaum no Xais Kaub raug teeb tsa rau coj cov tub rog tuaj mus ntaus lub nroog Toov Seem los, nws yog lub tswv yim ntawm txiv huab tais Lis Tsab Pov xwb. Txiv huab tais Lis Tsab Pov nws dag siv Xais Kaub. Thaum siv tag, Xais Kaub tsis muaj nuj nqis, nws yuav tua Xais Kaub los tsis zoo tua. Nws thiaj li qiv Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd ob txhais tes los tua Xais Kaub xwb. Tiam sis xav tsis txog hais tias Lis Pov yuav tso rau Xais Kaub dim los mus. Thaum Lis Pov rov qab los txog rau tom txiv huab tais Tsav Txuj lub nroog, ces thaum Tsav Txuj paub hais tias Lis Pov tso rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab dim mus lawm, thaum nyob ntawm lub rooj zaum txiv huab tais cov tub rog sawv daws coob coob, Tsav Txuj kuj ua txuj qhuas qhuas Lis Pov thiab hais tias txawm Vam Kaub Tsab dim mus lawm los tsis ua li cas, Lis Pov yeej ua tau zoo kawg lawm. Ces thaum no tom qab tag lub koom haum, tshuav Tsav Txuj nrog rau Tsav Txuj tus tub txawg uas yog Teeb thiab Lis Pov lawv peb leeg lawm xwb. Tsav Txuj thiaj li nug rau Lis Pov hais tias, Lis Pov, kuv yeej paub hais tias koj txhob txwm tso rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab nws dim mus xwb, yog vim li cas koj thiaj li ua li ntawd? Vim Tsav Txuj yeej paub zoo hais tias Lis Pov txawj tes npliag thiab siab npaum li cas, yog Lis Pov xav ntes yeej ntes tau. Txog txij txiv huab tais Vam Kaub Tsab dim mus mas yog Lis Pov txhob txwm tso lawm xwb ntag. Lis Pov tib tug niag rog rog hwj txwv kom nyo, thiaj li luag tib tug me txhawm qa rhib, thiab hais rau Tsav Txuj hais tias, Tij laug ob, koj tus kwv peb ntawm no tau qaug dej qaug cawv tuaj, zoo nkaus kuj yog ib tug neeg tsis tsheej haj. Tiam sis thaum rau siab ntso ua txoj hauj lwm lawm, kuv lub siab yeej xib rau txoj hauj lwm thiab. Qhov tseeb tiag, thaum kuv twb tua txiv huab tais Vam Kaub Tsab ob tug thawj hau rog tas, kuv mam li xav tawm hais tias yog vim li cas txiv huab tais Lis Tsab Pov thiaj li tso rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab coj ob tug tub rog tuaj mus ntaus peb lub nroog, tiam sis ho tsis tso ib tug zoo tub txawg nrog txiv huab tais Vam Kaub Tsab sib sab laj. Lub tswv yim, txiv huab tais Lis Tsab Pov yog ib tug neeg ntse heev. Ntsuas li zaum tas los nws tuaj tsoo lub nroog Tiaj Xyoob Dag, nws yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo heev, vim nws muaj ob peb tug tub txawg uas txhaj lij thiab txawj ntse kawg. Tiam sis nyob li npluav tsov rog zaum no, zoo yam li nws txhob txwm xa Vam Kaub Tsab tuaj mus tuag xwb. Yog hais tias kuv muab Vam Kaub Tsab tua tuag, thaum no txiv huab tais Lis Tsab Pov nws yuav ua txuj muab qhov no coj los ua ib qhov chaw hais tias yuav tuaj pauj kev ntsis siab. Nws yuav xa tub rog tag nrho tuaj tsoo lub nroog ntawm no, yam uas nws tsis muaj kev txhaum dab tsi rau txiv huab tais Paj Vwm Tsab uas yog txiv huab tais Vam Kaub Tsab txiv. Vim tam sim no txiv huab tais Vam Kaub Tsab thiab txiv huab tais Lis Tsab Pov nkawd ob leeg zoo yam li ob tug tsov uas nyob tsis tau ib lub qhov tsua. Txiv huab tais Lis Tsab Pov tsuas yog dag siv txiv huab tais Vam Kaub Tsab xwb. Yog peb muab txiv huab tais Vam Kaub Tsab tua tuag ces peb cia li khaws ua txiv huab tais Lis Tsab Pov ib tug yeeb ncuab loj. Tsis tas li xwb, tseem tshuav txiv huab tais Paj Vwm Tsab uas yog txiv huab tais Vam Kaub Tsab txiv, nws yuav tsoo tuaj rau lub nroog Toob Seem no ntxiv rau txiv huab tais Lis Tsab Pov thiab. Thaum no peb haj tsis kawg swb xwb. Yog li zoo tshaj cia rau txiv huab tais Lis Tsab Pov rov qab dim mus, nkawd ob leeg mam li ua tsov rog sab hauv nkawd lub vaj loog xwb. Yog Vam Kaub Tsab yeej, ces peb mam li mus khaws tua Vam Kaub Tsab. Yog Lis Tsab Pov yeej, ces peb khaws tua Lis Tsab Pov xwb. Thaum no Tsav Txuj thiaj li luag ib suab nrov nrov tas zog, thiab nws thiaj li qhuas Lis Pov hais tias, Kuv tus me kwv peb ntawm no, koj haj cas muaj tej lub tswv yim zoo kawg nkaus uas kuv yeej xav tsis txog tag nrho li thiab li yom. Yog hais tias koj tsis txhob haus dej haus cawv ntau ntau, ces lub nroog Tiaj Xyoob Dag twb tsis raug tsoo. Tom ntej no ntshe lub nroog Tiaj Xyoob Dag yuav mus tau deb. Lis Pov thiaj li luag ib suab thiab hais tias, Tij laug, koj muab qhuas tshaj dhau lawm. Ces ua ciav tib pliag zoj, ib tug tub rog cia li khiav tso sa ntws los txhos caug ntua, thov ceeb toom rau txiv huab tais Tsav Txuj. Tam sim no Suav liab tuaj teeb tau ib lub yeej rog nyob rau puag tim lub roob Phaj Tsum uas yuav nqis los lawm hauv lub nroog Tsheej Tsum ntag. Thaum no Tsav Txuj thiaj li hais tias, Lawv tuaj npaum li cas thiab leej twg yog tus coj? Lawv tuaj tag nrho yog 40,000 leej. Tus thawj hau rog loj yog Lees Paj thiab Lees Lees nkawd ob txiv tub ntag, ho cov thawj hau rog me thaj tsam li ntawm xya leej ntawd. Thaum no lub Tsav Txuj thiaj li kub siab hlo, nws thiaj li nthe nqho rau nraum zoov hais tias, Tub qhe, cia li nkag los lawm hauv no seb. Ib tug tub rog thiaj li nkag kiag los, Tsav Txuj thiaj li nug hais tias, Tus tub xa xov uas kuv kom mus xa xov rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, tam sim no los puas tau txog? Txiv huab tais tsis tau pom nws los txog tav no li. Tsav Txuj thiaj li paub kiag hais tias yuav tsum yog txiv huab tais Lis Tsab Pov lub tswv yim, nws yuav tsum nrhiav neeg tuaj nyob pem kev tos, cais lawv peb kwv tij kom txhob xa xov mus tau los sib cuag. Ces Tsav Txuj thiaj li hais rau Lis Pov hais tias, Kwv Lis Pov, zaum no koj yuav tsum mus xa xov rau tij laug Vwj Xeeb Pov. Tam sim no Suav liab tuaj teeb tau lub yeej rog kiag rau tim lub roob Phaj Tsum lawm, ho txiv huab tais Lis Tsab Pov los niaj hnub nrhiav txoj hau kev yuav tuaj txeeb cia liaj cia av xwb thiab, thiab qhia txog qhov uas tau plam lub nroog Tiaj Xyoob Dag mus lawm rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov. Koj yuav tsum ceev faj kom zoo, yeej yuav tsum yog muaj neeg nyob pem kev lawm xwb ntag. Tav no kuv tus tub xa xov thiaj li los tsis txawj txog. Lis Pov thiaj li hais tias, Tij laug, cia rau kuv nyob thiaj li yuav pab tau koj. Tiv thaiv Suav liab, lawv tuaj teeb yeej rog nyob rau tid lawm. Tsis dhau peb hnub tom ntej no lawv lub yeej rog tiav log, lawv yeej yuav tuaj tsoo lub nroog Tsheej Tsum tas ces los tsoo lub nroog Tsheej Tsau xwb ntag. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Txawm yog li ko koj thiaj li yuav tsum tau maj ceev tshaj plaws mus kom txog tij laug Vwj Xeeb Pov, seb tij laug Vwj Xeeb Pov yuav muaj lub tswv yim pab li cas. Tam sim ntawd lub Lis Pov thiaj li phov nees ntws mus. Tsav Txuj thiaj li nug kiag rau nws tus tub txawg hais tias, Teeb, zaum no Suav liab tuaj teeb yeej rog kiag rau tim lub roob Phaj Tsum lawm. Suav liab cov tub rog kam muaj txog 40,000 leej, tag nrho hauv kuv lub nroog no tsuas muaj 20,000 leej xwb. Thaum no lub Teeb thiaj li hais rau Tsav Txuj hais tias, Txiv huab tais, kuv los yeej tw kev tag tsis pom qab yuav ua li cas li lawm thiab. Tiam sis koj txhob hnov qab hais tias tseem tshuav nej tus kwv Maum Nyaj Lwj nrog rau thawj tub rog Nplooj thiab Lauj Kab nkawd thiab, kom Vwj Xeeb Pov ib leeg xwb ntshe nws kuj yuav Paj tsis yeej thiab, vim rau qhov hais tias tam sim no lub nroog Vaj Hmoob yog qhov tseem ceeb, Vwj Xeeb Pov yuav tau saib xyuas, txawm yuav pab los tsuas yog lub tswv yim thiab xa tub rog tuaj ntxiv xwb. Yog li qhov tseem ceeb koj yuav tsum xa xov mus rau Maum Nyaj Lwj kom nws xa tub rog tuaj ntxiv thiab seb nws pom zoo yuav pab li cas. Tsav Txuj thiaj li hais tias yog lawm. Tsav Txuj thiaj li txib kiag ib tug tub rog nees ceev kom cia li xa xov mus kom txog lub nroog Laj Tsawb thiab thov kev pab ntawm lub nroog Laj Tsawb. Ces Tsav Txuj thiaj li hais tias yog li ntawd lub nroog Toov Sawm no ne, koj pom zoo li cas xwb? Txiv huab tais, kuv tsis paub hais tias koj puas yuav pom zoo ua raws li kuv hais. Kuv xav mas koj kav tsij sau qoob sau loo sau tub rog los tiv thaiv lub nroog Toov Sawm no kom zoo xwb. Ho nyob li ntawm lub nroog Tsheej Tsum thiab lub nroog Tsheej Tsau, ces cia tos kom txog lub sij hawm thaum uas Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd tuaj seb yuav ua li cas lawm xwb. Thaum no lauj, Tsav Txuj thiaj li hais tias, Teeb, koj yuav kom kuv nyob dawb dawb no tos tij laug Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd xwb no los? Lub nroog Toov Sawm ntawm no kuv muaj tub rog txog 20 txhiab leej, es yuav tos lwm tus tuaj pab xwb no los? Thaum no Teeb hais tias, Txiv huab tais, yog koj coj 20 txhiab leej mus ntaus nrog Suav liab 40 txhiab leej, yuav tsis zoo yam li koj coj qe coj mus tsoo pob zeb xwb los? Kuv xav hais tias zoo tshaj koj tos kom tij laug Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd coj tub rog tuaj txog, nej sib ntxiv dag zog, thaum no mam li mus ntaus thiaj li yuav yog ib qho zoo. Ho yog koj coj cov tub rog mus ua ntej lawm, thaum no tab tom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nkawd tuaj txog, koj cov los tag, ho txiv huab tais nkawd los coj tsis tau npaum cas tuaj thiab, tab tom ua kom swb rog xwb. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Kuv Tsav Txuj ua tsov ua rog los txog tav no, tsis tau muaj ib zaug uas muaj tub rog nyob ntawm tes, tiam sis ho tos lwm tus tuaj pab. Txawm yuav yeej thiab swb los kuv yuav tsis nyob dawb tos lwm tus. Ces Tsav Txuj thiaj li coj tag nrho nws 20 txhiab leej tub rog. Tsav Txuj thiaj li txhib kiag rau nws ib tug thawj hau rog kom cia li coj ib txhiab leej tub rog mus rau hauv lub nroog Tsheej Tsum ua ntej, mus ntsuam xyuas seb Suav liab lawv nqis tes tuaj txog li cas lawm. Ua ntej thaum uas Tsav Txuj nws yuav coj nws 20 txhiab leej tub rog mus nkag rau hauv lub nroog Tsheej Tsum, ces Tsav Txuj thiaj li txib kiag ib tug thawj hau rog kom nws cia li coj 5 txhiab leej tub rog uas yog cov tub rog qub uas ib txwm ntau dhau ntau lub zawj rog los lawm, mus thaiv nyob rau pem hauv ntej, ua ntej thaum uas Tsav Txuj yuav coj cov tub rog tuaj mus nkag rau hauv lub vaj loog. Thaum no ua ciav Tsav Txuj lawv nyuam qhuav tuaj xwb, Tsav Txuj ib tug thawj tub rog uas Tsav Txuj xub tso tuaj mus ua ntej tuaj mus ntsuam xyuas lub nroog Tsheej Tsum ntawd, twb phov nees ntws. Thaum nws phov nees ntws los tsis tau txog, nws twb dhia kiag saum tus txiv nees nqis plhuav thiab khiav tso sam ntws los hawm kiag rau Tsav Txuj, thiab hais rau Tsav Txuj hais tias, Txiv huab tais Tsav Txuj, tam sim no Suav liab twb tsoo tuaj lawm. Tiam sis Tsav Txuj thiaj li hais tias, Tiam sis dab tsi, muaj dab tsi cia li hais los tam sim no. Ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tiam sis tsis nkag siab xyov yog ua li cas, ua ciav muaj ib co tsov, tsis paub hais tias cov tsov daj txaij nraud no los qhov twg los, cov loj cov me los muaj tag li. Tiam sis tshwj xeeb tshaj ntawd yog muaj ob tug tsov uas txawv kawg nkaus. Tsav Txuj thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees thiab los noog ceev ceev hais tias, Yog txawv li cas sim qhia los seb. Tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, Ib tug txiv tsov daj, taub hau luaj nkaus phawv pob ntseg, luaj nkaus ntxuam, lub cev mas twb yuav luaj ib tug txiv phawv ntxhw. Nws ib npuag cov tub rog Suav liab mas ya txij nqug 20 tawm leej, ya siab txij nkaus ntav ntoo, deb nkaus peb lub qua tsev. Qhov txawv tshaj ntawd yog txij ntua peb cov tub rog mus txog tav no, cov tsov ntawd yeej tsis tau tom thiab ua phem rau cov tub rog Hmoob li. Zoo yam li lawv txhob txwm xaiv tom cov tub rog Suav liab nkaus nkaus xwb. Thaum no Tsav Txuj thiaj li hais tias, Koj hais tias muaj ob tug tsov uas txawv dua ntais, ib tug lub cev loj nteev luaj nkaus ib tug txiv phawv ntxhw, ho ib tug ne, nws yog tus tsov dawb txaij dub puas yog? Thaum no thiaj li ua rau tus thawj tub rog ntawd poob siab nthav, nws thiaj li nug hais tias, Txiv huab tais Tsav Txuj, yog vim li cas koj thiaj li paub? Tsav Txuj thaum no nws thiaj li tsa hlo taub hau mus ntsia rau puag pem hauv ntej, ces Tsav Txuj nws thiaj li ua lub ntsej muag zoo siab hlo, thiab Tsav Txuj txawm tsa kiag nws ob sab tes rau saum ntuj, thiab hais rau lub ntuj hais tias, Zaum no lub ntuj rua qhov muag los saib peb cov Hmoob lawm tiag. Sawv daws kav tsij phov nees ntws mus lawm pem hauv ntej. Tam sim no peb cov kwv tij nyob pem hauv ntej tab tom tos peb sawv daws lub dag lub zog yuav mus pab lawv sawv daws xwb. Ua rau tus thawj tub rog uas los xa xov ntawd tsis to taub li. Nws thiaj li zam zog rau tom ib sab, txiv huab tais lawv cov tub rog nees thiaj li phov nees ntws mus rau pem hauv ntej, yam tsis nco qab ntshai dab tsi. Thaum no Tsav Txuj lawv tuaj txog, lawv yeej tsis tham yuav nkag rau hauv lub vaj loog li lawm. Lawv cia li ncaj qha rau puag tom lub zawj rog uas pom cov tsov daj vog nrog rau cov tub rog Hmoob. Thaum cov kwv tij Hmoob thiab cov tub rog Hmoob ntawd paub hais tias cov tsov uas tawm tom hav zoov los ntawd tsis ua phem rau cov Hmoob, tiam sis txhob txwm los tom cov tub rog Suav liab xwb, lawv sawv daws thiaj li txo siab hlo mus tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab. Muaj qee tus raug Suav liab muab ntaus ntog rau hauv av tab tom tsa hlo ntaj, tiam sis cov tsov ntawd twb los ntsiab ntho rau cov tub rog Suav liab tej xwb qwb, muab ncho fiav sawv si, ya nrov vig vwg rau puag tom tej, ntsaws ua nws av mas ncho pa lug. Thaum no ua ciav hnov suab qw ntshoo nrooj nram qub qab tuaj mus, lawv mam li tig hlo rov qab los saib txiv huab tais Tsav Txuj lawv twb tuaj puv nkaus lub zeeg tiaj. Thaum no lawv yeej tsis tham yuav tuaj nkag rau hauv lub vaj loog li lawm, lawv cia li ncaj qha tuaj loos nrog tuaj sib ntaus nrog cov Suav liab no lawm xwb. Thaum no tus tsov dawb uas yog Vaj Xeeb thiaj li nce zoj rau saum lub pob zeb siab zog ntsia tuaj mus rau cov tub rog Hmoob. Vaj Xeeb txawm hais tias nws tsis yog ib tug tsov loj luaj twg los nws lub dag lub zog mas loj thiab nchav npaum nkaus li tus tsov loj ntawd xwb thiab. Ib qho ntxiv nws tseem dhia thiab tom tau nrawm tshaj li tus tsov loj ntawd, ua rau cov xub hneev uas Suav liab tua tuaj yeej tsis chwv tsis raug Vaj Xeeb. Thaum no tus thawj tub rog Suav liab, thaum nws pom qhov xwm txheej no, ua rau nws rov qab nco txog txoj dab neeg uas Suav liab ib txwm piav qhia rau Suav liab tej me tub me nyuam, hais txog ntawm Hmoob cov tub rog uas txawj txia mus ua tsov. Tiam sis qhov ntawd tsuas yog dab neeg lawm xwb, thiab cov tub rog Hmoob uas txawj txia mus ua tsov lossis yog lawv cuab kwv tij tsov no twb yeej ploj ntsiag moo to los tau 80 lub xyoo no, lossis yog suav tau hais tias ib tiam nkaus lawm. Thaum no tus thawj hauv rog Suav liab uas lub npe hu ua Lees Paj no, nws thiaj li nroo kiag ib suab tawm los hais tias, tuag tseeb tseeb lauj, zaum no lawv cuab kwv tij tsov no twb hais tias ploj lawm ntsiag moo to lawm, ua ciav hnub no ho rov qab tshwm los ntawm no. Ces Lees Paj tus me tub Lees Lees thiaj li nug rau nws txiv hais tias, txiv, yog koj tseem tab tom hais txog cov tub rog twg? Ces Lees Paj thiaj li hais rau nws tus me tub hais tias, me tub, kuv tab tom ntaus nqi txog cov tsov ntawd ntag. Lees Paj tus me tub thiaj li hais tias, txiv, cov tsov ntawd nws tsuas yog ib co tsov qus, tsov tshaib tsov tsau tawm los ncaj lub sij hawm no xwb, tsis yog ib qho teeb meem rau peb li. Ces Lees Paj thiaj li hais hnyav zog rau nws tus me tub hais tias, me tub, koj sim saib kom zoo zoo seb mas, cov tsov no lawv paub zam xub hneev, lawv paub xaiv neeg tom. Koj sim saib cov Hmoob ntawd seb, cov tsov no yeej tsis tom li, tsuas yog xaiv tom peb cov tub rog nkaus xwb. No yog Hmoob ib co tub rog, ib co txuj uas qub heev thiab tau ploj ntev lawm. Kuv tus kheej kiag twb tsis tau pom los dua, tsuas yog hnov tej laus piav rau kuv mloog lawm xwb. Ces hnub no ho rov qab tshwm, yog ib co tub rog uas ruaj khov thiab txaus ntshai kawg nkaus. Peb Suav liab cov thawj hauv rog thaum ub, coob leej ntau tus ntshai cov tub rog uas yog cuab kwv tij tsov no xwb ntag. Thaum no lub Lees Paj saib kiag rau nram qub qab, Tsav Txuj twb coj kiag nws 20 txhiab leej tub rog tuaj puv nkaus rau nram qub qab lawm thiab. Lees Paj saib kiag, deb kiag rau ntawm nws hauv ntej, ntshe thaj tsam li ntawm ib lub qua tsev ntawd xwb, cov tub rog nyob pem hauv ntej yeej puv npog, tiam sis ua ciav ib tug tsov dawb twb los ti nkaus ntawd. Tus tsov dawb ib npuaj xwb mas Suav liab cov tub rog xya yim leej mas ya txig nqug ntog pes coog rau ub rau no, ntsiab ntho tus twg ib ncho fiav si xwb mas ya siab nkaus tej ntav ntoo. Thaum no Lees Paj thiaj li thau kiag nws ib tug xub hneev coj los tsom qau qoos, nws tua tib hneev tuaj mus. Thaum no tus tsov dawb uas yog Vaj Xeeb ntawd, nws pom dheev tus xub hneev, nws tib zaim tus xub hneev tuaj mus tshiav kiag ntawm Vaj Xeeb ib sab xwb pwg ntawd tuaj mus rau nraum nws nrab qaum thiab sab ntsis tav, to ib kab liab ploog dhau plaws nrov rhuaj rau puag tom ub. Thaum no Vaj Xeeb thiaj li ua tib lub qhov muag liab ploog tig kiag tuaj mus ntsia rau Lees Paj. Vaj Xeeb thiaj li tib plhaw los mus, tiam sis Lees Paj hnub tuag los tsis tau txog, Lees Paj ib tug tub rog thiaj li dhia los thaiv. Vaj Xeeb thiaj li ntsiab ntho tau ib tug tub rog Suav liab ntawd uas tsis yog Lees Paj. Lees Paj thiaj li txib kiag rau nws tus tub, nkawd cia li lem kiag fiav si rov qab tam sim. Thaum no cov thawj hauv rog tseem ceeb thiaj li los thaiv zom zaws. Lawv sib ntaus sib tua, cov tub rog Hmoob nrog rau cov tub rog tsov thiab cov tub rog Suav liab sib ntaus tau ib tav su rau ntawm lub zawj rog ntawd. Lawv txeem tsis mus ces Suav liab thiaj li ua siab thim rov qab. Thaum Suav liab thim rov qab tag ua ciav cov tsov cia li maj mam ploj ib tug zuj zus, ploj ib tug zuj zus. Thaum no Tsav Txuj nws thiaj li caum ib tug tsov uas yog tus tsov dawb ntawd ntag mus ploj rau tom ib lub hav zoov. Ces Tsav Txuj txawm caum caum mus txog ntua rau puag tom ib ncua kev, tus tsov dawb zaum tib pob tod tos Tsav Txuj ntag. Thaum Tsav Txuj mus txog ntua, tus tsov dawb twb nyob tod tos Tsav Txuj lawm. Tsav Txuj los nws kuj muaj tso rhiab tus tsov ntawd thiab, nws txawm maj mam nyas, thiab Tsav Txuj txawm maj mam daws nws rab ntaj ntawm duav tso plhuav rau hauv av. Tas ntawd ces Tsav Txuj txawm muab nws rab hneev daws tsuag tsuag tso plhuav rau hauv av lawm thiab. Ces Tsav Txuj mam li maj mam mus ze zus ze zus rau ntawm tus tsov. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vaj Xeeb, puas yog koj? Thaum no ces tus tsov thiaj li sawv tsees, ob daim nplooj ntseg nplawm nplawm mus nplawm los. Tsav Txuj txawm hais tias, Txiv huab tais Vaj Xeeb, yog hais tias yog koj tiag no, thov koj khawb peb teg rau hauv av qhia rau kuv ua tub thiab. Ces Vaj Xeeb thiaj li khawb peb teg ua nws av mas ya txig nqug. Thaum no Tsav Txuj thiaj li txhos caug ntua thiab nws thiaj li quaj kiag. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vaj Xeeb, tam sim no lub teb lub chaw muaj kev kub ntxhov, Suav liab txeem sab nraud los, ho peb cov kwv tij Hmoob tsis txawj sib hlub, sib txeeb cia liaj cia av. Tij laug Vwj Xeeb Pov yog ib tug xav pom cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws txoj kev txom nyem los ntawm txoj kev caij tsuj ntawm tsoom fwv huab tais. Tij laug Vwj Xeeb Pov thiaj li sawv tawm tsam los txog niaj hnub nim no. Los txog tav no los nws tseem sau tsis tau daim av Hmoob kom los ua tib daim thooj siab koom ntsws sib hlub. Txawm hais tias koj ua txiv yuav mus ua tsov nyob nruab zoov nruab tsuag lawm los kuv ntseeg hais tias koj lub hwj chim tej khawv koob txuj ci tseem muaj. Yog li thov koj lub hwj chim los pov hwm pov yawm tij laug Vwj Xeeb Pov, kom nws ua txoj hauj lwm loj kom tiav, sab nraud txhob muaj yeeb ncuab, sab hauv kom txhob muaj neeg ntxeev siab, sau kom tau haiv Hmoob los thooj siab koom ntsws. Hais tag li ntawd ces Tsav Txuj txawm khoov ntshis peb tib nkauj av. Thaum no ces tus tsov nws thiaj li tsa zoj nws txhais tes los chwv npliag saum Tsav Txuj cov plaub hau. Tag nrho ces Tsav Txuj thiaj li mam rov qab tsa kiag taub hau sawv tsees los. Thaum no ces tus tsov txawm lem fias ua kwv tw tuag yoog mus ploj ntais rau tom ib lub hauv paus ntoo loj loj lawm. Tsav Txuj zaum zaum ntsiag moo to ces nws thiaj li rov qab los khaws nws rab ntaj thiab nqa nws rab hneev. Thaum no ces Tsav Txuj thiaj li txhib nws cov tub rog teeb tau ob lub yeej rog thaiv nyob rau sab uas Suav liab yuav tuaj tsoo ntawd. Ces Tsav Txuj thiaj li nyob rau hauv lub nroog tsheej tsum ntawd tos kom txog thaum uas Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd tuaj txog nkawd xa tub rog tuaj pab. Hnub no tshav ntuj nrig, nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob, hauv lub tuam tsev, Vwj Xeeb Pov zaum nyob rau ntawm lub rooj huab tais, thiab nws ib tug tub txawg zaum nyob rau tim ib sab, ho nyob rau pem hauv ntej ob sab ntawd yog cov tub rog thiab cov thawj hau rog. Tiam sis txawm hais tias Vwj Xeeb Pov cov tub txawg thiab cov thawj hau rog yuav sawv nplawg ntias li no los lawv tsuas yog cov tub rog dog dig uas Vwj Xeeb Pov teeb tsam ntawm Vwj Xeeb Pov xwb ntiag. Lub sij hawm caij nyoog sai sai thiab ti ti zoo li no xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov tus tub txawg txawm hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, raws li zaum no peb mus soj ntsuam thiab ncig lub nroog los koj pom zoo li cas xwb? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Lub nroog ntawm no yeej yog ib lub nroog loj tiag, tiam sis yog ib lub nroog nyob hauv nruab nrab, yog qhov chaw rau sawv daws khiav lag luam xwb. Tau ntau lub xyoo los no uas txiv huab tais Lis Tsab Pov kav tswj lub nroog ntawm no, nws muaj kev sau se hnyav vim yog nws cov tub rog coob heev, tiam sis nws ho txiav tu nrho cov nroog loj nyob rau sab nraud, ua rau kev lag luam los tu tas, kev qoob loo nyob rau lub nroog no los muaj tsawg kawg nkaus. Yuav tsum yog xa lwm qhov tuaj khiav lag luam rau hauv no xwb. Vim yog li no thiaj li ua rau cov pej xeem nyob rau hauv no lawv kev lag luam tu tas los tau ntau xyoo no, ua rau sawv daws txom nyem kawg nkaus. Yuav siv sij hawm tsim kho lub nroog ntawm no kom rov qab pib muaj kev lag luam, muaj kev ua qoob ua loo tu tsiaj tu txhu, mas yuav tsum yog xyoo no tag tawm lwm xyoo, mas sawv daws mam li rov qab pib tau lub hauv paus dua tshiab. Yog li yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Ib qho ntxiv cov pej xeem ntawm no, lawv raug caij tsuj los tau ntau lub xyoo no, ua rau lawv muaj ib tug cwj pwm ntxub cov nom tswv, ntxub tej tswv zej tswv zos tswv nroog thiab cov thawj hauv rog loj. Yog li no, thawj tub rog Muas Xwm, koj cia li tshaj kuv tsab lus no tawm mus rau txhua txhua tus tub rog thiab txhua txhua tus toj xeem nyob rau tsib lub nroog me hauv lub nroog Vaj Hmoob no, thiab tshaj mus kom txog rau cov tswv zej tswv zos nyob thoob plaws rau tsib lub nroog me ntawd tib si. Tsis yog cov nom tswv thiab cov toj xeem los sis yog cov thawj tswv zos xwb, txhua txhua tus thawj hauv rog, txhua txhua tus tub rog, yog leej twg tseem yuam cai, siv lub tswv yim liam qias quab yuam niam txiv laj mej pej xeem li nyiaj txiag thiab tsiaj txhu, txawm hais tias yog ib npib ib txhu xwb los yeej yuav raug lub txim raws li txoj kev cai uas puag thaum ub txiv huab tais Vaj Hmoob tau tsim tseg los. Thaum no tus thawj hauv rog uas Vwj Xeeb Pov teeb tsa uas muaj lub npe hu hais tias Muas Xwm, txawm hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, yog ua li ntawd ko mas ntshe yuav yog ib qho nyuaj heev, vim cov tub rog thiab cov nom tswv uas muaj kev huab noj huab haus hauv lub nroog no tag nrho yog feem coob dua lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, cov nom tswv huab noj huab haus yog cov feem coob es ho ua li cas? Coob npaum twg ces haj yam yuav rau txim kom hnyav npaum li ntawd xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov tus tub txawg thiaj li teb ntua ntxiv hais tias, txiv huab tais, yog ua li ntawd ko, cov toj xeem thiab cov nom tswv sawv daws lawv haj yam yuav ntxub ntxaug thiab tsis nyiam koj. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, puag thaum ub txiv huab tais Vaj Hmoob, nws txoj kev ncaj ncees tseem muaj loj dua li ntawm no. Nws txoj kev hlub tshua txog cov niam txiv laj mej pej xeem, yog muab piv rau kuv, ces txiv huab tais Vaj Hmoob zoo yam li tawg tsauv, ho kuv zoo yam li tus kab tawm tsauv xwb. Kuv lub hom phiaj yog yuav tsim teb kho chaw, sau kom cov kwv tij Hmoob niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thooj siab koom ntsws. Yog cov nom tswv muaj kev huab noj huab haus, qhov no kuv twb daws tsis tau tej teeb meem no thiab. Yog li kuv lub hom phiaj tom ntej es ho yuav mus txog qhov twg xwb? Thawj tub rog Muas Xwm, cia li ua raws li kuv hais, yog leej twg tseem tawv nyom ces txiav caj dab xwb. Thaum no lub ua rau cov nom tswv thiab tej tub rog sau se txawm muaj kev kub ntxhov, ua rau lub teb chaws cov pej xeem sawv daws muaj kev kaj siab zoo yam li lub ntuj tshav tuaj. Tiam sis nyob rau sab hauv kam nom kev tswv ces ntxhov quav niab. Cov nom tswv muaj kev tsis txaus siab rau tus huab tais tshiab uas yog Vwj Xeeb Pov. Thaum no Vwj Xeeb Pov txawm pib kho sab hauv lub vaj loog tuaj mus rau sab nraud. Vwj Xeeb Pov thiaj li nug rau tus tub tuav ntaub ntawv uas yog tus saib xyuas tej zaub mov nyob rau lub nroog no hais tias, cov zaub mov nyob rau lub nroog no yog tshuav npaum li cas lawm xwb? Tus tub tuav ntaub ntawv thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, cov zaub mov nyob rau hauv lub nroog ntawm no, cov nplej kiag xwb, kav rau koj cov tub rog noj mus dhau peb xyoos tom ntej no ntxiv. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, ua ciav yuav muaj ntau ua luaj li. Tus tub tuav ntaub ntawv thiaj li hais tias, thaum txiv huab tais Lis Tsab Pov tseem nyob, nws cov tub rog coob heev, cov zaub mov nyuam qhuav txaus rau cov tub rog noj mus tshwm ib xyoos xwb, tiam sis koj cov tub rog tsawg dua txiv huab tais Lis Tsab Pov cov lawm peb npaug lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv cov tub rog tag nrho 15,000 leej nkaus, yog cov zaub mov tseem kav rau lawv noj mus txwm peb xyoos, txhais tau hais tias cov nplej yuav tsum muaj tsis tsawg tshaj li ntawm 300,000 hnab lawm. Tus tub tuav ntaub ntawv thiaj li hais tias, yog lawm txiv huab tais. Thaum no ces Vwj Xeeb Pov tus tub txawg thiaj li hais tias, txiv huab tais, 300,000 hnab yog ntau lawm los? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, yog muab piv rau puag thaum txiv huab tais Vaj Hmoob tseem ua txiv huab tais nyob, 300,000 hnab tseem tsawg heev. Tiam sis tam sim no cov pej xeem muaj kev tshaib nqhis vim yog kev sau se, kev lag luam raug txiav tag. Tiam sis hauv lub tuam tsev no ho muaj zaub mov thiab nplej txog 300,000 hnab, xam hais tias ntau heev lawm. Tub qhe, muab ntawv thiab cwj mem los ntawm no seb. Ces ib tug tub qhe thiaj li muab kiag ib nplooj ntawv thiab ib tug cwj mem los rau Vwj Xeeb Pov. Vwj Xeeb Pov thiaj li sau kiag tau puv nkaus rau ib nplooj ntawv. Nyob rau hauv daim ntawv ntawd sau hais tias, cov pej xeem sawv daws, xyoo no sawv daws yeej meem npaj liaj npaj teb, leej twg npaj tau ntau npaum li cas, txiv huab tais yuav faib noob nplej noob qoob noob loo rau ntau npaum li ntawd xwb. Thaum Vwj Xeeb Pov sau tag ces Vwj Xeeb Pov thiaj li rov qab cev kiag daim ntawv ntawd rau tus tub tuav ntaub ntawv thiab hais rau nws hais tias, koj cia li coj kuv daim ntawv no coj mus sau raws nraim li no, kom tau li ntawm 500 daim, thiab coj mus faib los kom thoob plaws rau tsib lub nroog me thiab 32 lub zos nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj rov nug kiag rau tus tub rog sau se hais tias, tus thawj hauv rog sau se, qhia los seb cov teeb meem kam noj kev haus nyob hauv lub nroog no zoo li cas. Nws thiaj li hais kiag ntxiv rau Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, nyob rau lub nroog Tiaj Nyuj Qus uas nyob rov rau sab hnub poob yav qab teb ntawd, yog ib lub nroog zoo ua noj ua haus heev, tiam sis muaj ob tug niam dej ntws nyob rau hauv lub nroog ntawd, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws ua qoob ua loo tau ntau los tsis tau txais paj ntsig siab, vim yuav tau hla dej mus los. Vim li no tej av thiaj li muab tso tseg, tsis muaj kev ua liaj ua teb. Ho lub nroog Tiaj Suab Puam ho qhuav dhau lawm, ua liaj los ua tsis tau, ua teb los tsis zoo ua. Ho lub nroog Tsuab Luj ces ho muaj ib tug niam dej loj li loj xwb. Nyob rau ob sab, cov pej xeem nyob puv nkaus lub nroog no yog ib lub nroog zoo rau kev lag luam, tiam sis tam sim no tsis muaj kev lag luam lawm ces cov pej xeem yuav luag ib nrab yog cov neeg thov khawv lawm xwb. Vwj Xeeb Pov tus thawj tub rog sau se txawm pib piav tej teeb meem ib qho zuj zus tuaj mus uas nws ntxhov quav niab xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, cov tub rog tag nrho yog muaj 15 txhiab leej tub rog puas yog? Cia li xa 1000 leej tub rog mus rau hauv lub nroog Tiaj Nyuj Qus thiab muab faib ua ob pab, sawv daws mus khawb av khawb pob zeb puab kom tau plaub tug choj loj rau hauv ob tug niam dej ntws hauv lub nroog Tiaj Nyuj Qus, kom cov pej xeem hla tau mus los yooj yim. Ho cia li xa 3000 leej tub rog mus rau hauv lub nroog Tiaj Suab Puam, khawb kom tau ib tug kwj ha ntws los rau puag pem qaum zos, kom dhau plaws rau puag nram qab zog. Saib seb tus niam dej twg nyob ze tshaj plaws ces cais tus niam dej ntawd los mus rau cov pej xeem tau ua liaj. Ho nyob rau lub nroog Tsuab Luj, cia li mus nrhiav kom tau peb tug tub txawg uas muaj kev paub rau sab kev yug ntses thiab tu tej tsiaj nruab deg, qhia cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tu tsiaj nruab deg, xa mus pauv tsiaj pauv txhu pauv nplej lawm rau lwm lub nroog. Thaum no Vwj Xeeb Pov tus tub txawg thiaj li hais tias, txiv huab tais, tiam sis cov pej xeem ntshe lawv yuav tsis kam npaj liaj npaj teb tos koj cov noob qoob noob loo, vim lawv qaug zog rau tus txiv huab tais qub. Hauv lawv lub siab xav hais tias txawm npaj tseg los ntshe yuav tsis muaj noob qoob noob loo raws li tej lus hais. Txawm txiv huab tais ua tau los cov nom tswv thiab cov toj xeem nyob rau cov nroog me yuav tsis ua raws li txiv huab tais hais. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv muab sij hawm rau nej 10 hnub tom ntej no ntxiv, nrhiav kom tau txhua txhua tus toj xeem thiab txhua txhua tus nom tswv, txhua txhua tus thawj hauv rog uas muaj kev huab noj huab haus, ntes kom tau kom tag. Yog hais tias tus nom tswv twg tus toj xeem twg muaj kev huab noj huab haus ntau tshaj li 100 hnab nplej lawm, cia li coj mus txiav caj dab rau cov pej xeem sawv daws tau saib, ua kev qhia rau sawv daws paub hais tias leej twg ua tsis ncaj, tus ntawd yuav tau ev lub txim. Thaum no lub tom qab dhau mus xya hnub xwb, cov toj xeem uas raug ntes los txiav caj dab twb muaj peb tug lawm. Thaum no ua rau cov pej xeem uas ib txwm raug caij tsuj thiab huab noj huab haus tsis tau txais txoj kev ncaj ncees, sawv daws thiaj li rov qab pom txoj kev ncaj ncees. Ho cov tub rog uas muaj kev huab noj huab haus yuav ua ib txoj hauj lwm rau cov pej xeem los yuav tsum yog cov pej xeem ntiav nyiaj ntiav txiaj kom ntau, thiaj li muaj kev ras ntshai, ua rau txoj kev huab noj huab haus ntawm tej nom tswv muaj tsawg lawm zuj zus. Cov pej xeem rov qab muaj dag zog mus khwv noj khwv haus. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws txawm zaum ib leeg nyob rau hauv ib chav, uas chav ntawd yog chav teev hawm tus xwm kab thiab cov qub nom qub tswv uas tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Ces Vwj Xeeb Pov tus tub txawg txawm tuaj nrog Vwj Xeeb Pov teev hawm. Nws tuaj txog nws txawm txhos kiag peb tug xyab rau pem hauv ntej, ces los txhos caug kiag ntawm Vwj Xeeb Pov ib sab. Nws ntsia zoo yam li Vwj Xeeb Pov nws nyuaj siab kawg nkaus. Ces nws txawm hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, zaum no koj txawv hlo tsis zoo li tus qub lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, ib txij ntua thaum txiv huab tais Kuam Looj nws tuag tas los, kuv tsuas yog khaws ntsoov txiv huab tais Kuam Looj txoj kev coj, txoj kev siab zoo uas nws muaj pub rau tej pej xeem. Tiam sis los txog hnub no, kuv paub lawm hais tias txoj kev zoo xwb, nws kav tswj tsis tau lub teb chaws. Yuav tsum yog muaj txoj kev zoo nrog txoj kev ncaj ncees. Txoj kev ncaj ncees yuav tsum los ua ntej txoj kev zoo, thiaj li yuav kav tswj tau lub teb chaws. Qhov kuv txib kom cov tub rog muab cov toj xeem uas muaj kev huab noj huab haus ntawd coj mus txiav caj dab, ntawd yog kuv txhob txwm tsim txoj kev ntseeg siab rau cov pej xeem, kom lawv paub hais tias hauv lub teb chaws daim av no tseem tshuav txoj kev ncaj ncees thiab. Ces thaum no txij ntua thaum Vwj Xeeb Pov los nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no, Vwj Xeeb Pov tau los tsim kho thiab hloov pauv ntau tsav ntau yam, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo siab thiab lawv thiaj li mam tig rov qab los huab hwm tej nom tswv thiab tej toj xeem uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov teeb tsa dua tshiab ntawd. Thaum no nyob rau ntawm ciam teb ntawm lub nroog Toov Seem thiab lub nroog Vaj Hmoob, Lis Pov nws tab tom phov nws ntws tuaj mus. Thaum Lis Pov nws tuaj txog rau ntawd, nyob rau ntawm lub dawm no, nyob rau ob sab uas roob zeb roob tsua, ho hauv plawv kev ces pob txha dawb vog rau ub rau no, tsis hais yuav yog pob txha nees los yog pob txha neeg. Thaum Lis Pov tuaj txog rau ntawm no, ces Lis Pov tus nees nws thiaj li heev lawm ib zaj, tag nrho ces tus nees thiaj li nres zoj thiab tig lawv lees rau ub rau no. Lis Pov thiaj li tsa zoj qhov muag mus ntsia rau puag saum tej hauv tsua uas nyob rau ob sab kev, ntsiag to tsis muaj ib lub suab nas noog ya qhov twg los li. Lis Pov thiaj li paub kiag lawm hais tias nyob rau pem hauv ntej muaj yeeb ncuab thaiv. Thaum no Lis Pov thiaj li phov nees ntws, thiab nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj los tuav ntawm tes. Ua ciav thaum Lis Pov phov nees ntws tuaj mus nkag kis tsua ntawd, tam sim ntawd cov xub hneev txawm ya nrov fij fwj puag tim tej kis tsua tuaj mus. Lis Pov thiaj li siv nws rab ntaj los mus nplawm cov xub hneev ua nws nrov nplib npleeb fij fwj rau ub rau no. Cov xub hneev ces ya dub vog tuaj mus rau Lis Pov, tiam sis Lis Pov nws yeej thaiv tau tag nrho. Ces thaum cov xub hneev tua tuaj tag nrho ntawd, txawm hnov cov suab qw zom zaws nqis zom zaws saum hauv tsua los mus thaiv pem Lis Pov hauv ntej. Thaj tsam li ntawm 10 tawm leej tub rog ntawd, puav leej yog tib co tub rog muaj txuj siab. Lawv txawm nqis zom zaws los mus tav kiag pem Lis Pov hauv ntej. Thaum no Lis Pov thiaj li muab rab ntaj me ntawd ntsaws hlo rau hauv hnab, nws lauj zog nws rab ntaj ko ntev coj los tuav dai vias ntawm tes, thiab qw ib sab nram no tuaj mus. Thaum no muaj ib tug thiaj li nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm Lis Pov tus nees, tiam sis Lis Pov cev kiag nws rab ntaj ntev ntev ntawd tuaj mus tib thaiv nrov nreeb tam sim. Lis Pov tib laj nws rab ntaj tuaj mus, muaj ib tug nws thiaj li muab kiag nws rab ntaj coj los cug kiag thaiv. Tiam sis Lis Pov nws lub zog loj heev, thaum nws laj kiag nws rab ntaj tuaj mus, tib teb ua nws tus yeeb ncuab ntawd txiaj loo, tiam sis nws kuj ya ntaug tes ntaug taw rov qab txawb ntua tom ntej xwb thiab ntag. Ces muaj ib tug thiaj li tib laj nws rab hmuv tuaj mus rau hauv Lis Pov tus nees ob txhais ko taw, ua rau Lis Pov tus nees ntab taw hlo ntog nrov poog. Lis Pov ya plho txawb ntua tom ntej, nws thiaj li fiav nws rab ntaj tuaj mus, tib lawb ua nws ob tug txiaj loo, ya tuaj mus ntsaws nrov npij nphooj rau tim tsag tsua. Muaj ib tug thiaj li dhia kiag tuaj mus nkaug kiag nws rab ntaj tuaj. Lis Pov rov qab lauj zog nws rab ntaj ko ntev, muab tus ko los mus tib nplawm kiag nws rab ntaj fiav si. Lis Pov teg ncaws tuaj mus nrov nphooj rau ntawm nws hauv siab ua nws txiaj loo deb nkaus peb dag nrov poog swb zog, ntuav rhev tau tib khaws ntshav. Lis Pov thiaj li ya plho tom no mus tsa hlo nws rab ntaj tib txiav tuaj mus, ib tug ntawd thiaj li cev kiag rab ntaj tuaj mus cug thiab. Ces tus uas ntog rau hauv thiaj li ntxeev kiag dov kiag ob ntxees rau nram hav, sawv tsees. Lis Pov thiaj li lwg kiag nws rab ntaj hauv no tuaj mus tib teb tus uas muab nws rab ntaj los cug ntawd, ua nws caj dab, ces tu nrho tuag xyab hlua tseg. Muaj ib tug dhia kiag nram qub qab los mus, Lis Pov lauj zog tus ko ntaj los mus tswm, tib teg nrov nphooj ntawm nws hauv siab, ua rau nws txiaj loo ya plho tus tuam tes tuam taw deb nkaus peb dag rau tom ntej ntog nrov poog. Tam sim ntawd muaj peb tug thiaj li tsa hlo lawv cov ntaj ntev ntev txiav saud tuaj mus, muab Lis Pov rab nias kiag tuaj mus rau hauv av. Muaj ib tug thiaj li txiav kiag nram nraub qaum no tuaj mus, Lis Pov thiaj li dhia kiag rau pem hauv ntej, rov ua nws txawb ntua rau pem hauv ntej, dawm kiag tau nws rab ntaj ntawm lawv peb leeg ntawd los. Lis Pov thiaj li tib nplawg tuaj mus nrov nphooj ua nws ob tug pob tsaig dham tag, txiaj loo nrov poog rau tim taw tsua tuag xyab hlua tseg. Lawv sib ntaus sib tua tsis muaj pes tsawg ntaj pom Lis Pov nws dhia kiv laim pes txias tib pliag zoj xwb, kaum tawm leej tub rog ntawd tuag pawg pes lug tseg. Lis Pov ntsej muag los ntshav tag tiam sis tsis yog nws cov ntshav. Lis Pov thiaj li rov qab los nce hlo rau saum nws tus txiv nees thiab phov nees ntws tuaj mus lawm. Thaum no lauj, thaum Vwj Xeeb Pov hnov dheev hais tias nws tus kwv Lis Pov tuaj saib nws, Vwj Xeeb Pov thiaj li tawm tuaj txais tos Lis Pov. txog kiag sab nraum rooj vag sab nraum no. Tom qab Lis Pov tuaj txog, Lis Pov thiaj li tham qhia txhua tsav txhua yam rau Vwj Xeeb Pov hais tias Lis Pov tau poob lub nroog Tiaj Xyoob Dag mus rau txiv huab tais Lis Tsab Pov thiab txiv huab tais Vam Kaub Tsab nkawd lawm. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws chim siab kawg nkaus tiam sis tsis pom qab hais li cas. Tiam sis tshaj qhov ntawd yog tam sim no Suav liab tab tom npaj yuav tuaj tsoo lub nroog Toob Seem. Txiv huab tais Suav liab Txwv Thaij Toom tau tso nws tus thawj hau rog Leej Paj thiab Leej Lees nkawd ob txiv tub tuaj teeb tau ib lub yeej rog nyob rau puag tim lub roob Phaj Tsum, thiab cov tub rog kam yog 40,000 tawm leej nkaus. Yog li thiaj li tuaj thov kom Vwj Xeeb Pov mus pab seb Vwj Xeeb Pov yuav pom qab pab li cas. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Lis Pov hais tias, kuv mus los tau kawg, tiam sis tam sim no lub nroog ntawm no kuv nyuam qhuav txeeb tau xwb. Yog hais tias kuv mus lawm lub nroog ntawm no yuav tsis muaj tus saib xyuas thiab tiv thaiv. Yog Suav liab tuaj coob npaum li ko, yuav tsis yog ib qho yooj yim uas yuav ntiab kom lawv khiav rov qab tau. Yam tsawg kawg mas twb siv sij hawm li ntawm peb lub hlis ntawd. Yog li lub sij hawm kuv tsis nyob lawm, kuv xav kom muaj ib tug neeg ntseeg siab nyob zov lub nroog ntawm no, vim lub nroog ntawm no yog ib lub nroog tseem ceeb heev, thiab yog ib lub nroog uas ruaj khov heev, yog ib lub nroog tiv thaiv yooj yim tiam sis tsoo nyuaj. Thaum no Lis Pov nws thiaj li hais tias, tij laug, yog koj tsis nyob lawm cia rau kuv mam li ua tus saib xyuas. Thaum no Vwj Xeeb Pov tus tub txawg nws thiaj li hais tias, yawg hlob Lis Pov, zaum tas los txiv huab tais Vwj Xeeb Pov twb tso lub nroog Tiaj Xyoob Dag rau koj, koj saib xyuas tsis zoo thiaj li plam mus lawm. Mas yog li zaum no nws yuav mus lawm, yuav tsum tau ua ib daim ntawv cog lus tseg, yog hais tias koj saib xyuas lub nroog ntawm no tsis zoo thiab, yuav raug rau txim raws li txoj cai. Thaum no Lis Pov thiaj li txhos caug ntua thiab hawm kiag, nyuam yaus yuav ua raws nraim li cov lus uas tau hais tseg, yog hais tias nyuam yaus saib xyuas lub nroog ntawm no tsis zoo plam mus lawm thiab, thov muab nyuam yaus lub caj dab ntawm no coj los teem txim ntag. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Lis Pov hais tias, me kwv, yog li kuv yuav mus lawm, tso lub nroog rau koj saib xyuas, koj mloog kuv hais kom zoo, koj ua raws li kuv hais no thiaj li yuav tsis plam lub nroog mus na. Txawm hais tias yuav muaj yeeb ncuab tuaj qab teb qaum teb tuaj los xij, txawm sab nraum no yuav ciaj ua hluav tag lawm los xij, koj tsis txhob tawm mus tsoo, tsis txhob tawm mus tua, nyob twj ywm hauv lub vaj loog tiv thaiv xwb. Lis Pov thiaj li hais tias, ua li kuv mam li nco kom zoo cia. Thaum no lub Vwj Xeeb Pov nws thiaj li coj tau 10,000 leej tub rog thiab Vwj Xeeb Pov tus tub hlob Vwj Loov Thaij. Tam sim no Vwj Xeeb Pov nws twb muaj ob tug tub lawm, tus yau lub npe hu ua Vwj Koob Tsheej, tab tom muaj 3 lub hlis. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li coj nws tus tub hlob thiab 10,000 leej tub rog tuaj mus rau lub nroog Toov Seem. Thaum no nyob rau puag nraum lub nroog Toov Seem, tab tom muaj kev sib ntaus sib tua yam hnyav kawg nkaus yeej tsis tso tseg. Txawm hais tias Tsav Txuj nws yuav muaj cov tsov ntawd yog cov pab nws cov tub rog tawm tsam nrog cov Suav liab los vim yog cov tub rog Suav liab coob thiab ntau heev, ua rau cov tsov los yeej tuag coob kawg nkaus, cov raug mob los yeej raug mob npaum ntawd thiab. Thaum no Suav liab tuaj txeeb kiag tau lub nroog Tsheej Tsum, ces Suav liab tab tom yuav ntaus los mus rau lub nroog Tsheej Tsau. Tsav Txuj lawv ces tsuas yog thim zuj zus thim zuj zus lawm xwb. Thaum no cov tub rog Suav liab muab Tsav Txuj lawv caum los mus, Tsav Txuj cov tub rog tshuav ntshe muaj 5,000 leej, ho Suav liab cov tshuav muaj 20 tawm txhiab leej. Thaum no Tsav Txuj lawv tab tom khiav los mus rau lub nroog Tsheej Tsau, ua ciav Tsav Txuj cov tub qhe tab sis khiav pov nees nrov pij pauj pem hauv ntej tuaj mus, los hais kiag rau Tsav Txuj hais tias, txiv huab tais Tsav Txuj, tam sim no Suav liab twb muab peb puav tag pem hauv ntej thiab nram qub qab tib si lawm, tsis muaj chaw khiav ntxiv lawm, peb yuav ua li cas? Tsav Txuj thiaj li tig kiag rov qab mus saib rau nram nws qub qab nws cov tub rog 5,000 tawm leej tab tom thim rog los txog rau puag saum lub dawm roob uas yuav ntxeev lawm rau nraum lub nroog Tsheej Tsau thiab lub nroog Tsheej Tsum ntawd. Tsav Txuj thiaj li hais tias, txawm peb yuav khiav mus ntxiv los yeej tsis muaj chaw khiav lawm, yog li peb sawv daws kav tsij peem kom kawg txoj sia. Thaum no ces Tsav Txuj txawm qw nrov nrov rau nws cov tub rog sawv daws hais tias, sawv daws cia li mloog kuv hais ntawm no, yog hais tias lub dawm roob ntawm no yuav yog qhov chaw faus peb lawm tiag tiag, yog li txawm tuag los peb yuav tsis txhos caug rau Suav liab, yuav thov muab ib txoj sia pauv kom tau 10 txoj. Sawv daws cia li tua tam sim no. Tsav Txuj hais tag nrho li ntawd ces nws cov tub rog txawm tsoo kiag ib pab los mus nrog Suav liab sib nphoo pes ntxuas sib tua. tsa txuj nws ib ntag tuaj mus mas Suav liab plaub tsib tug ya txi nqug, ua nws sib zog sib zog ib thaj chaw tuaj mus xwb. Thaum no tsa txuj txog siav qhi, ua ciav tam sim ntawd, ua ciav tsa txuj txawm saib kiag rau pem hauv ntej no, pom cov tub rog Suav liab mas ya txi nqug tsib rau leej ya siab txij nkaus ib nta ntoo, mas poob los nrov pij poog rau hauv no. Tsav Txuj mam li saib kiag rau pem hauv ntej no yog nws tus tij laug Vwm Xeeb Pov thiab nws 10,000 leej tub rog. Cov Suav liab ces ya txi nqug pem hauv ntej tuaj mus, npaum nkaus li rho txuas laj kav qhov dej heev lauj. Thaum no ces Tsav Txuj thiaj li qw nrov nrov hais tias, Zaum no peb dim txoj sia lawm lauj. Vwm Xeeb Pov lawm, cov tub rog txawm yuav tsis coob npaum li Suav liab cov los cov tub rog Hmoob, ib tug tub rog twg mas tuaj yeem tua nrog kaum tawm tus tub rog Suav liab, ua rau cov Suav liab thiaj li thim rog rov qab. Ces Vwm Xeeb Pov lawv thiaj li rov qab muab cov Suav liab puav thiab caum, ces lawv thim rov qab mus txog ntua rau hauv lub nroog Tsheej Tsum, ces lawv thiaj li rov qab mus nkaum hauv lub vaj loog tas. Thaum no Vwm Xeeb Pov lawv thiaj li thim rov qab los rau puag tim toj no, ces lawv thiaj li los teeb tau ib lub yeej rog loj thiab dav kawg nkaus nyob rau tim toj no. Tsav Txuj nws zoo siab kawg nkaus uas zaum no Vwm Xeeb Pov tuaj pab tau nws. Vwm Xeeb Pov thiaj li noog Tsav Txuj hais tias tag nrho cov tub rog Suav liab muaj npaum li cas. Tsav Txuj thiaj li qhia rau Vwm Xeeb Pov hais tias tam sim no heev kawg los tsuas tshuav 20,000 leej lawm xwb. Thaum ntej lawv tuaj teeb lub yeej rog nyob rau puag tim lub roob Phaj Tsum, tiam sis vim yog cov tub rog Suav liab no coob kawg nkaus, lawv thiaj li txeem tau los rau hauv lub nroog Tsheej Tsum, ces lawv thiaj li los txeeb tau lub nroog Tsheej Tsum lawm. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias tsis ua li cas, kaj ntug tag kis peb mam li mus ntaus lub nroog rov qab xwb. Thaum no Tsav Txuj thiaj li mam tham qhia rau Vwm Xeeb Pov hais tias ob peb hnub dhau los ntawd tau muaj ib pab tsov tawm los pab Tsav Txuj lawv ntaus tsov ntaus rog nrog Suav liab. Vim yog Tsav Txuj twb xub hnov Maum Nyaj Lwj qhia txog qhov teeb meem uas Vaj Xeeb nws dhau mus ua tsov thiab rov qab mus rau sab Tuam Tshoj ntawd lawm, ces Tsav Txuj thiaj li paub txog hais tias ib tug ntawd yuav tsum yog Vaj Xeeb xwb ntag. Tsav Txuj thiaj li tau mus nug ntawm nws tus kheej. Tsav Txuj thiaj li paub hais tias tus tsov ntawd ces txawm yog Vaj Xeeb uas yog Vwm Xeeb Pov txiv ntag. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias yog li lawv nyob qhov twg, coj kuv mus saib seb. Tsav Txuj thiaj li hais tias tam sim no mus tsis tau, tsis paub hais tias cov tsov no los qhov twg los thiab tawm qhov twg los thiab nyob qhov twg li. Tiam sis tau ob hnub los no tsis pom cov tsov ntawd tag lawm, ntshe yog lawv raug mob los ntawm txoj kev tawm tsam nrog cov tub rog Suav liab no ntau npaj ntau zaus ua rau lawv thim rov qab lawm. Thaum no Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias yog vim li cas Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis qhia tej no rau kuv li? Txawm li cas los kav liam, tam sim no qhov tseem ceeb yog peb yuav tsum tau ntiab kom tau cov Suav liab no thim rog rov qab tso. Yog hais tias tseem cia lawv nyob rau lub nroog Tsheej Tsum no mus ntxiv tom ntej no, ntshe peb yuav tsoo tsis tau lawm. Tsav Txuj thiaj li hais tias yog li ntawd peb yuav tsoo li cas? Vim lub nroog Tsheej Tsum no los kuj yog ib lub nroog uas ruaj khov kawg nkaus. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias lub nroog Tsheej Tsum no ruaj khov los yeej tseeb tiag, tiam sis nws nyob rau chaw qis. Tsis tas li xwb, tseem muaj tus niam dej ntws kiag los rau ntawm ib sab thiab. Peb cov tub rog tsawg dua lawv lawm, tsis txhob rawm maj mus tsoo. Txawm mus tsoo los ntshe yuav tsoo tsis tawg, ces cia ua li no, nram qab deg kiag ntawm lub ntug vaj loog ua ob ke roob ti ti, cia rau peb teev dej pem hauv no mam li tso dej los mus nyab xwb. Thaum no ces cov tub rog Suav liab paub hais tias tawm los los cov tub rog Hmoob nyob sab nraum no zov rawv thiab, ces lawv nyob rau hauv lub vaj loog thaiv kom txog thaum Vwm Xeeb Pov lawv cov tub rog zaub mov tag es thim rov qab lawm xwb. Ua ciav tau xya hnub tom qab, cov tub rog Suav liab mam li saib tus niam dej no cas tus niam dej me zus me zus ho cia li tu lawm, cia li tshuav tej ntub ntu teev tseg lawm xwb. Thaum no tus thawj hau rog Leev Paj nyob rau hauv lub nroog Tsheej Tsum txawm pom kiag nws ib tug tub rog los ceeb toom rau nws hais tias, thawj hau rog Leev Paj, tam sim no tus niam dej nyob rau nram qab vaj loog cia li tu tag li lawm, cov tub rog sawv daws tsis tau dej siv, yog li peb yuav ua li cas? Leev Paj thiaj li hais tias tus niam dej ntawd loj tag npaum es ho tu tau li cas thiab? Thaum no ces tab tom txwm kiag xya hnub, Leev Paj thiaj li mam xav xav, ces Leev Paj thiaj li tawm tuaj nyob ntawm tus ntsa yeej ntsia tuaj mus rau puag pem hauv dej no. Ua ciav ua toj roob hauv hav zoo rau teev dej kawg nkaus. Leev Paj thiaj li hais tias, yog lawm lauj, zaum no ntshe cov Hmoob lawv teev dej rau pem hauv lawm ntag. Kav tsij txhib kom cov tub rog sawv daws tawm hauv lub nroog tam sim no. Tiam sis thaum no cov tub rog tseem tab tom ua vig ua voog xwb, ua ciav tos nco dej ntas ntoo puag pem hauv los mus, nrov tsuag phwj yaws los mus nkag tag nrho rau hauv lub nroog, ua rau dej txhawv yaws txhua txhia qhov chaw los mus, nyab tej zaub mov tej nyuj nees thiab tshoob ua nws tej cuab yeej ces raug dej muab kuav los mus ntsaws rau tej ces kaum tsev tag. Cov tub rog tseem nyob rau lub vaj loog tsis tau ceev faj dab tsi. Leej Paj lo lus txib, cov tub rog twb tsis tau hnov txhua, ho cov hnov los tseem ua vig ua voog xwb twb npaj tsis tau yeej tag nrho. Cov tub rog sawv daws tseem hnav cov khaub ncaws tiv thaiv uas yog cov khaub ncaws hlau ntawd, ces ua rau thaum dej los mus nyab no ua rau cov tub rog Suav liab tuag coob kawg nkaus. Tom qab dej nqig tas, nyuj nees ces tuag pawg pes lug, Suav liab tej zaub mov uas lawv npaj tuaj ces raug dej muab nyab tag. Tiam sis qhov uas heev tshaj ntawd yog cov tub rog Suav liab tuag tas kiag ib nrab ntau. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov lawv thiaj li puav tag nrho plaub lub rooj vag tuaj mus. Leej Paj thiab nws tus tub thiaj li qhib lub rooj vag rau nram qub qab thiab khiav dim los mus lawm. Tiam sis Leej Paj cov tub rog raug cov tub rog Hmoob muab tua tuag tas. Vwj Xeeb Pov lawv thiaj li rov qab txeeb tau lub nroog Tsheej Tsum. Ua ciav thaum no Vwj Xeeb Pov thiab Tsav Txuj lawv twb tsis tau rov qab los rau pem lub nroog Toov Seem, cas tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog xa xov phov nees ntws tuaj txog ntua, ces txawm nkag kiag los rau hauv vaj loog thiab tso sa ntws los txog caw ntua rau pem Vwj Xeeb Pov hauv ntej thiab hais tias, thov ceeb toom txiv huab tais Vwj Xeeb Pov, tam sim no nyob rau hauv lub nroog Toov Seem, txiv huab tais Vam Kaub Tsab nws coj tub rog tuaj ntaus twb yuav tawg li lawm. Thaum no Tsav Txuj thiaj li poob siab nthav thiab hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, tij laug, nyuag Vam Kaub Tsab no ua ciav nws yuav ua saib tsis taus wb ua luaj li. Nws yeej paub hais tias kuv tseem ntaus tsov rog nrog Suav liab, cas nws tseem muaj tsab peev xwm coj tub rog tuaj txeeb kuv lub nroog thiab. Tam sim no hauv lub nroog twb tsis tshuav leej twg li lawm. Kuv xav mas peb yuav mus tsis ncav, ntshe Vam Kaub Tsab yuav xub txeeb tau lub nroog ua ntej lawm. Tus tub rog xa xov thiaj li hais tias, tiam sis txiv huab tais Tsav Txuj, koj tsis txhob poob siab. Thaum kuv tuaj no, tab tom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws tuaj txog, nws coj tau 10,000 leej tub rog tuaj tiv thaiv lub nroog cia lawm. Tsav Txuj thiaj li zoo siab hlo thiab nws thiaj li ua tau lub ntsej muag luag. Tsav Txuj thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwj nws tuaj lawm no los? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tsav Txuj, yog li ntawd ces koj nyob twj ywm ntawm no, zov lub nroog ntawm no, tso kuv rov qab mus rau pem lub nroog Toov Seem, mus pab Maum Nyaj Lwj tiv thaiv txiv huab tais Vam Kaub Tsab. Vim txiv huab tais Vam Kaub Tsab nws cov tub rog coob heev, yog 10,000 leej tub rog xwb ntshe yuav thaiv tsis tau ntev. Ces Tsav Txuj thiaj li hais tias, ua li tij laug hlob, yog li ntawd koj mus, koj coj ib nrab tub rog mus pab kwv Maum Nyaj Lwj ntxiv thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, tsis ua li cas, tam sim no peb nyuam qhuav txeeb tau lub nroog Tsheej Tsum no tshiab tshiab xwb, Suav liab nyuam qhuav thim ntshai tsam lawv rov qab tuaj dua, ces rau kuv coj 5,000 leej tub rog nrog kuv mus, ho tseg 10,000 leej nyob rau hauv no. Ces thaum no lub Vwj Xeeb Pov thiaj li coj tau 5,000 leej tub rog los ntxiv rau Maum Nyaj Lwj cov tub rog nyob rau hauv lub nroog Toov Seem. Thaum no ces Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd ob leeg thiaj li sib pab tiv thaiv lub nroog Toov Seem. Lawv sib ntaus sib tua, Vam Kaub Tsab nws cov tub rog tuaj zaum no 30,000 leej. Hauv lub nroog Toov Seem muaj tub rog tag nrho yog 20,000 leej. Vam Kaub Tsab yuav tsoo nkag los los tsoo tsis tau, yuav thim rov qab los khuv xim thiab vim nws twb tuaj zov ntev lawm. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd nyob nyob puag saum tus ntsa yeej ntsia ntsia tuaj mus rau Vam Kaub Tsab cov tub rog uas nyob puv nkaus rau sab nraud. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, tij laug Vwj Xeeb Pov, wb yuav tso tub rog mus tua los wb cov tub rog tag li no lawm xwb. Kuv yeej tsis tau ntshai, xav hais tias tua ces yeej tsuas yeej xwb. Tiam sis Vam Kaub Tsab coj tub rog tuaj coob tag npaum ntawd, yuav sib ntaus sib tua kom yeej kom swb ntshe yuav tsis yog ib qho yooj yim. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, kuv los yeej xav li ko thiab, tiam sis koj tsis txhob txhawj, kuv muaj ib lub tswv yim zoo dua ntawm ko lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, yog li cas tiag? Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, cia rau kuv mam li tso rau teeb ua tus mus saib xyuas qhov teeb meem no. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li sau tau ib tsab ntawv thiab muab rau teeb uas yog ib tug tub txawg hauv lub nroog Toov Seem no thiab. Vwj Xeeb Pov txawm hais rau teeb hais tias, teeb, koj xa tsab ntawv no mus cuag txiv huab tais Lis Tsab Pov tus tub txawg uas muaj lub npe hu hais tias Lis Tsheej no. Tseeb tiag Lis Tsheej yeej yog ib tug neeg ntse, tiam sis Lis Tsheej yog ib tug neeg hu loj, tau ntau npaum cas los yeej tsis txaus. Kuv xav mas Lis Tsheej yeej yuav tsum kam ntxeev los pab peb xwb ntag. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kom Lis Tsheej ntxeev siab los tuaj peb tog no los? Kuv xav mas ntshe yuav ua tsis tau li ntawd ko. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Tsis yog kom ntxeev tuaj peb tog, tiam sis kom pab peb ua hauj lwm xwb. Koj tos saib kuv lub tswv yim. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li sau tau ib tsab ntawv rau Teeb, kom Teeb cia li nqa 20 choj kub 20 choj nyiaj mus cuag Lis Tsheej thiab muab rau Lis Tsheej, thiab muab tsab ntawv ntawd rau Lis Tsheej kom pab nqa mus rau txiv huab tais Lis Tsab Pov xwb. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li qhia lub tswv yim tag rau Teeb. Thaum Teeb mus cuag tau Lis Tsheej, Lis Tsheej thiaj li hais rau Teeb hais tias, Teeb, koj thiab kuv wb ob leeg puav leej ua hauj lwm rau nom rau tswv. Koj los yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ib tug tub txawg, kuv los yog txiv huab tais Lis Tsab Pov ib tug tub txawg. Koj tuaj ntawm no, puas yog hais tias koj xav nqa tej nyiaj tej txiaj no tuaj thov kom kuv ntxeev siab rau kuv tus thawj coj? Teeb thiaj li hais tias, Tsis yog li ntawd ko, tsis txhob nkag siab yuam kev. Kuv paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj pluaj siab ncaj ncees tsis lam ntxeev siab rau yus tus thawj coj ib zaug li. Tiam sis kuv tuaj ntawm no, yog kuv tuaj raws li txiv huab tais Vwj Xeeb Pov cov lus txib xwb. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov paub hais tias koj yog ib tug neeg ntse, thiab koj yog ib tug neeg txiav txim siab tau yog. Yog li txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li xav thov kom koj nqa tsab ntawv no mus rau txiv huab tais Lis Tsab Pov. Thaum no Lis Tsheej thiaj li muab kiag tsab ntawv coj los nthuav saib tag nrho. Nyob rau hauv tsab ntawv Vwj Xeeb Pov sau ua ntiag tug ntawm Vam Kaub Tsab los rau txiv huab tais Lis Tsab Pov ib tug tub txawg hu ua Xaiv Kuam no. Nyob rau hauv tsab ntawv sau hais tias, Xaiv Kuam, wb lub hom phiaj twb los ze ze lawm. Tam sim no kuv twb tuaj ntaus phooj ywg tau nrog rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lawm. Hnub twg kuv rov qab los, ces koj npaj siab ua raws nraim li lub tswv yim uas kuv tau piav qhia rau koj ntawd xwb. Tsab ntawv ntawm no yog Vwj Xeeb Pov txhob txwm sau ua ntiag tug ntawm Vam Kaub Tsab los rau Xaiv Kuam, kom txiv huab tais Lis Tsab Pov nkag siab yuam kev hais tias Vam Kaub Tsab ntxeev siab lawm, thiab Xaiv Kuam los yog ib tug neeg uas siab ncaj thiab huab hwm thiab hlub txiv huab tais Lis Tsab Pov tshaj plaws. Yog tseem muaj Xaiv Kuam, mas Lis Tsab Pov yuav mus tau deb. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li txhob txwm dag kom Lis Tsab Pov rov qab muaj kev rhiab ntshai rau nws cov neeg sab hauv. Thaum no ces Lis Tsheej thiaj li hais rau Teeb hais tias, Tej qhov teeb meem loj tag mus no, 20 choj nyiaj thiab 20 choj kub xwb, kuv yuav ua cas ua tau rau koj? Teeb thiaj li hais rau Lis Tsheej hais tias, Lis Tsheej, koj sim xav kom zoo seb, Xaiv Kuam nej yog txiv huab tais Lis Tsab Pov ob tug tub txawg, tiam sis Xaiv Kuam nws txawj yuav txiv huab tais Lis Tsab Pov siab tshaj li ntawm koj. Txawm hais tias koj ntse tshaj nws los, yog ib hnub twg Xaiv Kuam nws xav muab koj rho tawm kom tshuav nws ib leeg lawm xwb, thaum no koj yuav ua li cas? Zoo tshaj koj kav tsij xub nqis tes ua ntej xwb. Ho nyob li ntawm Vam Kaub Tsab los ib yam nkaus, tam sim no txiv huab tais Lis Tsab Pov saib Vam Kaub Tsab muaj nqis dua neb lawm. Txawm neb yuav hais li cas los Vam Kaub Tsab cav ib los xwb, txiv huab tais Lis Tsab Pov twb yuav raws li Vam Kaub Tsab hais lawm xwb. Yog hais tias Vam Kaub Tsab tuaj ntaus yeej thiab txeeb tau lub nroog Toov Seem, koj sim xav seb Vam Kaub Tsab yuav haj yam muaj hwj chim npaum li cas. Thaum no txiv huab tais Lis Tsab Pov haj yam yuav saib neb tsis raug nqi npaum li txiv huab tais Vam Kaub Tsab lawm. Thaum no ces Lis Tsheej thiaj li xav xav, Lis Tsheej thiaj li hais tias, Yog li koj hais lawm, cia rau tag kis kuv mam li xa tsab xov no, nqa tsab ntawv no mus rau txiv huab tais Lis Tsab Pov. Ces thaum no lub kaj ntug tag kis txiv huab tais Lis Tsab Pov tau txais tsab ntawv. Txiv huab tais Lis Tsab Pov muab tsab ntawv ntawd nyeem tag nrho, txiv huab tais Lis Tsab Pov nws npau taws heev thiaj li tsis xav dab tsi ntev ntau. Txiv huab tais Lis Tsab Pov thiaj li hais tias, Tos li nyuag Vam Kaub Tsab no niam mus ntev li yom, yeej yog nws txhob txwm mus tuav hauv nrog Vwj Xeeb Pov lawm xwb ntag. Tub rog, cia li mus cab Xaiv Kuam los ntawm no seb. Ces tub rog thiaj li mus cab kiag Xaiv Kuam los txog ntua. Txiv huab tais Lis Tsab Pov thiaj li nthe nqho rau Xaiv Kuam hais tias, Xaiv Kuam, koj yog tus kuv ntseeg siab tshaj plaws, kuv xav tsis txog hais tias koj yuav ntxeev siab rau kuv. Xaiv Kuam thiaj li hais tias, Txiv huab tais, koj hais txog dab tsi kuv tsis to taub. Ces Lis Tsab Pov thiaj li muab kiag tsab ntawv ntawd tib cuam tuaj mus rau Xaiv Kuam. Xaiv Kuam thiaj li muab nyeem tag nrho nyob rau hauv tsab ntawv sau hais tias, Xaiv Kuam, kuv yog Vam Kaub Tsab, tam sim no kuv twb tuav hauv nrog Vwj Xeeb Pov tau lawm. Koj npaj siab tos kuv rov qab los txog ces wb nqis tes ua raws li lub tswv yim uas wb tau npaj tseg xwb. Thaum no Xaiv Kuam thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tej no tsis yog qhov tseeb, yeej yuav tsum yog muaj neeg txhob txwm iab liam kuv lawm xwb ntag. Lis Tsab Pov thiaj li hais tias, Tsis txhob hais dab tsi ntau, tub rog kav tsij cab Xaiv Kuam coj mus txiav caj dab pov tseg. Thaum no ces tub rog thiaj li muab Xaiv Kuam cab coj mus txiav caj dab. Lis Tsab Pov thiaj li hais tias, Cia li npaj nees thiab npaj tub rog, kuv yuav sawv kev mus cuag txiv huab tais Vam Kaub Tsab tam sim no. Tsis txhob cia rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab paub hais tias kuv muab Xaiv Kuam tua tuag lawm. Thaum no lub txiv huab tais Lis Tsab Pov, nws thiaj li coj kiag tub rog thiab phov nees ntws tuaj mus rau puag nram lub nroog Toov Seem tuaj mus cuag txiv huab tais Vam Kaub Tsab. Thaum no Vam Kaub Tsab nws niaj hnub nyob nraum laj kab sab nraud cem thiab nthe rau Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd hais tias, Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj, ob niag ntsej muag tais caus, neb tsis txhob ua vaub kib nkaum hauv khauj xwb, kav tsij tawm los nrog kuv sib ntsuas zog yog hais tias neb heev tiag. Tiam sis Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwj nkawd kuj tsuas nyob saum tus ntsa yeej saib xwb. Vwj Xeeb Pov tus thawj hau rog mas siab kub kawg nkaus, nws tas zog nthe rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Txiv huab tais, nyuag Vam Kaub Tsab no, nws niam khav diam cia rau kuv nqis coj tub rog mus muab lawv sawv lawm kom du lug. Tiam sis Vwj Xeeb Pov kuj hais tias ua siab txias txias, ntawd tsuas yog Vam Kaub Tsab nws txhob txwm hais kom peb npau taws thiab tawm mus xwb. Xam hais tias yog ib lub suab kab suab noog quaj xwb, yog taug pob ntseg ces nkag mus lawv hauv vaj loog xwb. Ua ciav Vam Kaub Tsab tseem nthe nthe no, txiv huab tais Lis Tsab Pov twb lawv qab tuaj txog ntua. Vam Kaub Tsab tus tub rog thiaj li los ceeb toom kiag, thov ceeb toom rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab. Tam sim no txiv huab tais Lis Tsab Pov twb tuaj txog nram qub qab lawm. Vam Kaub Tsab thiaj li luag nrov nrov rau Vwj Xeeb Pov nkawd hais tias, Vwj Xeeb Pov, zaum no neb ces yuav tsis muaj chaw khiav lawm, kav tsij nyob twj ywm hauv ko tos ntag. Tij laug Lis Tsab Pov twb tuaj txog lawm, zaum no neb yuav khiav tsis dim lawm. Vam Kaub Tsab thiaj li phov nees ntws rov qab mus txog ntua. Thaum no Vam Kaub Tsab saib zoj Lis Tsab Pov caij nees tuaj txog nram qub qab deb nkaus li ob lub qua tsev lawm xwb. Vam Kaub Tsab thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees thiab tso sa ntws mus hawm zoj, Tij laug Lis Tsab Pov, koj twb tuaj lawm los? Lis Tsab Pov thiaj li nthe qhov tam sim, Tub rog, cia li ntes Vam Kaub Tsab tam sim no. Ces cov tub rog thiaj li nphau nthwv los ntes nkaus tau txiv huab tais Vam Kaub Tsab. Vam Kaub Tsab thiaj li hais tias, Txiv huab tais Lis Tsab Pov, yog koj ua dab tsi? Lis Tsab Pov thiaj li hais tias, Vam Kaub Tsab, koj xav hais tias ntshe kuv tsis paub koj lub tswv yim liam no pob? Zaum no cia rau kuv muab koj tus ntawm ko tua ua ntej tso, kuv mam li tuaj tua Vwj Xeeb Pov nkawd tom qab yeej tsis lig. Ces txiv huab tais Lis Tsab Pov thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees los, rho hlo nws rab ntaj tib nkaug tuaj mus rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab. Lauj zog nws rab ntaj ua rau txiv huab tais Vam Kaub Tsab cia li tuag xyab hlua. Thaum no Maum Nyaj Lwj saib zoj ua ciav Lis Tsab Pov lam tuaj muab Vam Kaub Tsab tua li ntawd, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tij laug Vwj Xeeb Pov, koj puas pom li kuv pom thiab? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ntawd yog lub tswv yim uas kuv hais rau koj hais tias kuv yuav siv rau koj saib. Zaum no Vam Kaub Tsab thiab txiv huab tais Lis Tsab Pov nkawd zoo yam li ob tug tsov nyob tib lub qhov tsua yuav rov sib tog. Tam sim no tsuas tshuav txiv huab tais Lis Tsab Pov lawm xwb. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Peb hnub tom ntej no txiv huab tais Vam Kaub Tsab lub yeej rog yuav tsis tshuav tub rog lawm, vim rau qhov txiv huab tais Lis Tsab Pov yuav muab cab rov qab kom tag. Txog txij txiv huab tais Lis Tsab Pov paub hais tias no yog kuv lub tswv yim, ces twb lig lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li luag nrov nrov thiab hais tias, Tij laug Vwj Xeeb Pov, koj lub tswv yim zoo kawg nkaus li. Siv yeeb ncuab rov qab tua yeeb ncuab, tsis tas tos wb yuav nqis tes, thov huab hwm koj kawg nkaus li. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.